every triathlete racing long course, you never have a perfection day, ever. I think everybody has their own dramas, and so if you finish a race and you say to yourself, okay, I had this drama, if only this hadn't happened, I would have come, 5 places better or 8 places better. I think this is the wrong way to look at it. I used to look at it like that, but Vinny and other people told me, no, everyone has the dramas. You had your dramas, the person in front of you had their dramas, the person in front of them had their dramas too. So it's like you just have to accept it as part of the game. You just try and do the best possible race that you can and minimize the number of mistakes. The solid pace. TC Triathlon. Yeah. The solid pace. TC Triathlon. Yeah. The solid pace. TC Triathlon. Yeah. The solid pace. TC สวัสดีครับผม TC Triathlon และนี่คือ The Solid Pace Podcast เพื่อนักวิ่งนักไตรกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่านรวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองโดย IRONMAN U และ Training Peaks Certified Coach วันนี้คุณสามารถรับฟัง The Solid Pace Podcast ได้ 4 ช่องทางที่ Apple Podcast Spotify ฟังผ่านเว็บได้ที่ www.tc-triathlon.com/thesolidpacepodcast หรือฟังที่ Facebook Page ได้ที่ www.facebook.com/mrtctriathlon หากคุณกำลังเริ่มต้นเล่นไตรกีฬาไม่ว่าจะเป็นในระยะ Sprint Standard Half หรือ Full Distance Ironman และต้องการหาโค้ชที่มีความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับการรับรองจากสมาคมไตรกีฬาแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาหรือ USA Triathlon คุณสามารถติดต่อเราได้ที่ Line ID @tc-triathlon หรือคลิกเข้าไปดูรายละเอียดออนไลน์โคชชิ่งเซอร์วิสของเราได้ที่ www.tc-triathlon.com/coachingpackage สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ The Solid Pace Podcast นะครับ Podcast ที่ทำขึ้นเพื่อนักวิ่งนักไตรกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่านรวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองโดยผมนะครับโค้ชเก่ง TC Triathlon IRONMAN Certified Coach USA Triathlon Certified Coach และ Exhaust Performance Specialist นะครับก็เดี๋ยวแนะนำตัวเพิ่มเติมนะคือก็ชื่อเก่งนะครับธนากรชิดพงษ์ลงแล้วก็ตอนนี้ก็ศึกษาปริญญาโทนะครับในสาขาMaster of Science นะครับ Sport and Exercise Psychology นะครับที่ Sheffield Hallam University นะครับก็วันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นพอดแคสต์ที่พิเศษมากๆคือเราจะได้มีโอกาสมาพูดคุยนะครับในตอนที่คือมีนักไตรกีฬาเขาเป็นเหมือนคนที่ซ้อมในประเทศไทยแต่ว่าเขาก็เกิดที่นิวซีแลนด์นะครับแล้วก็อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมกับกรุ๊ป Iron Guide นะฮะคือเราอาจจะเคยได้ยินเนาะว่ามันมีงานแข่ง Ironman World Championship อันนี้ก็ต้อง qualify หรือคัดเลือกเข้าไป Ironman 70.3 World Championship อันนี้ก็ต้อง qualify คัดเลือกเข้าไปปี2023ครับมันมีความพิเศษที่ว่าการแข่ง 70.3 ชิงแชมป์โลกเนี่ยมันมีที่ลาติฟินแลนด์นะครับประมาณ 2-3 สัปดาห์ก่อนนะฮะ Ironman World Champ ที่นีสคือนีสเนี่ยปกติเขาก็จัด Ironman อยู่แล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ยเขามาจัดในประเภทชายที่เป็นชิงแชมป์โลกเพราะว่าเ
นื่องจากโคนาเนี่ยที่ฮาวาย USA สหรัฐอเมริกานะมันมีความแออัดมากเกินไปแล้วก็ตัว World Triathlon Corporation ก็เลยเปลี่ยนสนามเหมือนสลับสนามนะว่าปี23เนาะฝ่ายชายแข่งที่นิสฝ่ายหญิงแข่งที่โคนาหลายๆท่านก็อาจจะได้ดูตัว YouTube Facebook Live อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ปี24ครับฝ่ายชายจะกลับไปที่โคนาแล้วก็ฝ่ายหญิงก็จะมาที่นิสนักกีฬาท่านนี้ครับเขาได้เข้าร่วม2สนามนั่นคือ 70.3 World Champ กับ Ironman World Champ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันนะฮะว่าโอ้โหเส้นทางการฝึกซ้อมของเขาเนี่ยก่อนที่เขาจะคัดเลือกเข้าไปได้เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็อีกอย่างก็คือประเด็นที่สำคัญก็คือโอเคแข่งแล้วไอ้การที่เขาจะแบบฟื้นตัวหลังจากแข่งโอ้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่ามันก็เป็นการเดินทางเนาะจากไทยไปยุโรปแล้วก็ลาติฟินแลนด์กับนีสฝรั่งเศสมันก็อยู่ในยุโรปเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นการใช้ชีวิตต่างประเทศแบบนานมากก่อนที่เขาจะกลับมาไทยแล้วก็ตอนนี้เหมือนเขาจะน่าจะฟื้นแล้วนะเมื่อกี้ได้คุยกันก่อนที่จะเข้าไอ้ช่วงสัมภาษณ์แล้วก็เขาก็มีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายที่จะไปแข่งนะครับในปีนี้ก็คืออย่างเช่นที่ไปฟิลิปปินส์ปอร์โตปินเซซ่านะครับเดี๋ยวมาฟังจากปากเขาเลยนะฮะวันนี้ก็ผมอยู่กับคุณคิปสันเบคนะฮะผมเคยคุยกับคุณคิปสันก่อนที่เขาจะเข้าไปแข่งชิงแชมป์โลกทั้ง2รายการมาแล้วนะเดี๋ยววันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาพูดคุยกับคุณคิปสันอีก1รอบนะครับก็คุณคิปสันนะครับปีนี้ไปแข่ง 70.3 World Champ ลาติฟินแลนด์ Ironman World Champ นีสฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวเราไปฟังกันนะเขาเคยเป็น Ironman Finisher ที่นิวซีแลนด์มาแล้วนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดวิดีโอที่ผมเคยสัมภาษณ์คุณคิปสันมาในอดีตนะฮะก็นี้เราไปพูดคุยในห้องพอดคาสต์อย่างดีเลยนะฮะที่ TDPK นะครับ True Digital Park นะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์ครบครันนะครับมีห้องพอดคาสต์มีไมค์มีกล้องมีทุกอย่างฮะคือเรียกได้ว่าคุณไปแต่ตัวกับแขกรับเชิญแล้วก็อาจจะมีช่างกล้องเนาะมีทีมงานคุณก็ได้ไฟล์วิดีโอสำเร็จรูปมาเลยคุณก็ไปตัดต่อทำพอดคาสต์ได้เลยเป็นวิดีโอพอดคาสต์เป็นออดิโอพอดคาสต์ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันครับว่าในอดีตนั้นที่แบบเราไปที่ห้องพอดคาสต์ที่ TDPK คุณคิปสันตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ Of the pain, I'm not scared of the pain at all. I lean into the pain because that's what makes me strong, and that's all that you can really do as an older athlete because you can't compete physically, so you have to compete mentally. So every year I train 330 to 340 days a year. I only take a few days off. I train, I don't have like a rest day every week. I just have a rest day every once in a while. The days where I feel like I can't train, or I feel tired, or genuinely worn out, I still do some training, but very easy recovery. Easy means easy, hard means hard. I understand the meaning of every workout, and this is what enabled me to be fast at 50. โอเคฮะนั่นก็เป็น fast at 50นะครับก็เพิ่มเติมตอนนี้คุณคิปสันก็อายุ50นะฮะหลายๆคนพออายุ50ก็คือแบบเราก็ไม่เอาแล้วคือแบบแค่เดินก็ยังลำบากอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณคิปสันว่ายปั่นวิ่งนะแล้วก็ได้ไปแข่งชิงแชมป์โลกในระยะเรียกได้ว่าhalf Ironman พูดง่ายๆนะแล้วก็ full Ironman นะครับเพิ่มเติมนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าเราก็มีทั้งคอมมูนิตี้ที่ของคุณคิปสันจากประเทศนิวซีแลนด์แล้วก็คอมมูนิตี้ที่เป็นชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็แน่นอนเราจะมีการแปลนะครับให้กับผู้ฟังผู้ชมชาวไทยเพื่อที่จะได้เข้าใจเนื้อหามากขึ้นเดี๋ยวผมจะแปลสรุปนะฮะเป็นเหมือนย่อๆนะครับแล้วก็ทุกท่านถ้ามีฟีดแบ็กมีคำถามอะไรก็อย่าลืมนะฮะแอดไลน์มาได้นะครับ Line ID @TC Triathlon นะครับหรือว่าเข้าไปติดตามกันได้นะครับที่ Instagram นะครับ @TC Triathlon เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะขออนุญาตติดต่อคุณคิปสันนะครับเดี๋ยว
รอสักครู่นะครับสวัสดีครับ Sawadee Cup. We meet How are again, TC. Coach King, how are you? I'm good how are you Excellent. Really good. all right okay so let's start the conversation so maybe some of the fan page or audience or viewer who still not know you so could you please do some kind of self introduction Sure. So my name is Kipsan Beck. I grew up in New Zealand, but my mother grew up here in Thailand when she was very young. So that's kind of my connection to Thailand. And I did a few triathlons when I was very young, in my early 20s. I couldn't swim back then. I had to learn how to swim to be able to race triathlon, and I just raced short course. Then for the longest time, I moved to Thailand. I didn't do any triathlon at all. I did one race in 2006 and then nothing again until about 2015 when triathlon was just starting to blow up here. okay. The Triathlete, they had Kun Tam had organized a race in Bangkok, and there was a lot of racing that was starting to happen in Pattaya. There was the Tri Dash, and so it went from a sport that had 2 or 3 races a year to being able to race every single month. And my health wasn't the best. I'd torn my ACL and had put on a lot of weight, so it was quite important for me to get back in shape, particularly for healing my knee. And it was around about that time that I met some of the people from Iron Guide. So the first one I think that I met was A. Tirachai Yipun, and that group, Lindsay Fraser, that original group of Iron Guides, Kun Champ Donawanik, all that group, and they were so passionate about triathlon. And so I got in touch with Coach Vinny, and then started training with Coach Vinny from about 2016 onwards. Okay, so I started to race in the short course initially. So I did a lot of sprints and a lot of Olympic, and we'll talk about that a little bit again, I think, today. I really believe you have to get fast before you go long. And then my first time racing a longer distance race was Bangsan 2019, where I said I would do 170.3 just so people would stop annoying me, like how come Kipsan never raced 70.3, he never does long distance. So I said I will do one so people will start annoying me about this. But then I qualified for the Worlds in that race. So I went to Nice that year. 2020, I qualified for New Zealand. Then we had COVID. And then in 2023, which is this year, I qualified for New Zealand in my first attempt. I went to New Zealand and qualified for Nice World Championship full Ironman in my first attempt in New Zealand. And then also raced Lahti as well, which I qualified for late last year in the Philippines. So that's kind of my history of triathlon. And I'm still going strong. And yes, I am 50. So yeah, not as young as I would like to be, but แต่ยังเล่นได้ครับ Good ครับก็เดี๋ยวขออนุญาตแปลคร่าวๆนะฮะก็คุณคิปสันนะครับก็เติบโตที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็คุณแม่ก็เป็นคนไทยนะครับก็เริ่มเล่นไตรกีฬาเนี่ยช่วงที่เขาอายุ20นะครับก็โอ้โหนานแล้วเนาะแล้วก็เขาก็มาอยู่ประเทศไทยนะครับช่วงที่เรามี Thailand Triathlete เนี่ยก็คือประมาณปี2015 เนี่ยคุณคิปสันก็แข่งในระยะช็อตคอร์สนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเจอกับนักกีฬาคนไทยอย่างเช่นคุณเอธีรชัยคุณญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ได้จอยกรุ๊ปIron Guide นะครับเป็น Triathlon Training Group เป็นกรุ๊ปเทรนไตรกีฬานะครับที่กรุงเทพนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ฝึกซ้อมกับหลายๆท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นลินซี่เฟรเซอร์นะครับเป็นชาวสกอตที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะฮะคุณคิปสันก็บอกว่าเขาเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าการที่เราจะเล่นกีฬาไตรกีฬาได้ดีเนี่ยเราต้องมีความสามารถที่จะทำได้ดีในระยะสั้นก่อนหรือช็อตคอร์สนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะเอาตัว performance หรือเวลาเนี่ยให้มันดีก่อนในระยะสั้นไม่ว่าจะเป็นสปรินต์หรือสแตนดาร์ดนะครับแล้วก็เขาแข่งระยะทางไกลครั้งแรกนี่ก็คือบางแสนปี19นะฮะเพราะว่าช่วงนั้นก็เหมือนมีการท้าทายนะจากเพื่อนๆในกลุ่มของเขาว่าแบบเฮ้ยคุณมันเก่งแค่ในระยะสั้นระยะยาวคุณทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแล้วก็คุณกิฟสันเขาก็เลย
อ่ะโอเคเบื่อแบบเดี๋ยวลงให้ก็ได้จะได้รู้กันไปว่ามันฉันก็ทำได้นะในระยะทางไกลแล้วก็ปรากฏว่าในการแข่งครั้งนั้นเขาก็สามารถที่จะเหมือนควอลิฟายไป 70.3 ชิงแชมป์โลกได้นะครับผมเสร็จเขาก็เหมือนติดใจระยะไกลหรือ long distance นะครับ Triathlon ไตรกีฬาระยะไกลเขาก็เลยมาแข่ง IRONMAN New Zealand นะครับIRONMAN New Zealand IRONMAN ครั้งแรกครับควอลิฟายเขาสามารถจบการแข่งได้แต่ไม่ใช่จบการแข่งธรรมดาเขาสามารถคัดเลือกควอลิฟายไป IRONMAN ชิงแชมป์โลกที่นีสได้ด้วยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงหลังจากที่เขาไปนิวซีแลนด์มาแล้วนะเดี๋ยวเรามาฟังจากปากเขาเลย so how's your life after Ironman New Zealand this year right Yeah, this year. So it was March 4th, and I did a time of 10:28. Ironman New Zealand, and I came fourth in my age group, so not so bad. Ironman New Zealand is not a fast course. It's not a slow course, but it's not fast. I think maybe 30 minutes slower than some of the courses in Europe that are better road surfaces. The run course and the swim course are both relatively good. But the bike course is chip seal. So in Australia and New Zealand, we have this road surface called chip seal. It's like little boulders, like bolted together with asphalt. So it's relatively slow compared to, say, a course like Ironman Copenhagen or Kalmar or Roth, where the road surface is smoother. The hill and the elevation is probably not dissimilar to those courses, though. So I'm very lucky to have good coaches. So I have Coach David, who helps me with swimming, all part of Iron Guides. Coach TC, Coach Ging, who was supporting me at that period before you decided to study a little bit in the UK. So that was for running, and then overseeing everything is Coach Vinny, who's the owner of Iron Guides. And so normally the Iron Guides protocol is we build up as much volume as we can tolerate. And the aim is to probably do a great race, but to never fail. This is kind of the mindset of Iron Guides, that no matter how you show up in the race, you would never fail, but you might not put in your absolute best time, but you won't have this 50-50 chance of a really amazing PB or you completely fail. Instead, you always show up, and as long as you follow the plan, you should have a good finish time, which means that when you finish, you're not completely spent. I wasn't that tired when I finished Ironman New Zealand, actually. Like, I had cramps and was a little bit sore, but the normal protocol is for the next 2 days straight after the race. The day after, you swim for about 45 to 50 minutes. Okay. Slow, not too fast. And then the day after that, you go for about an hour bike ride, and then you take a full break for a week and a half. So that was the program that I had. The reason why is because Coach Vinny believes that you shouldn't just stop, because what happens for most people, I've seen it, especially for beginner triathletes, when they race their first 70.3 or Olympic, they're really tired, and then they just stop for 2 weeks, all their fitness is gone, and they eat non-stop because their hormones have gone haywire. And so they put on all this weight, they lost all their fitness. Like, that's not a good thing. Right. So instead, Ironman is so much worse because you're so tired. Those 2 days of workout, they kind of just rebalance your hormones a little bit and stop you from wanting to eat endless amounts of garbage. I think this is quite important. Nothing wrong with taking like a good week and a half off and relaxing completely, but it's good to kind of get that desire to eat just a little bit under control and to just loosen up as well. Definitely helps to have that swim and the bike. And then for the next 3 weeks, only easy training and no running at all. So wow. That's kind of the protocol that Iron Guides believes in. So we take it very easy, we let the body recover, but we don't have too much of a break, so we can stay mentally strong, and we can also kind of refocus back into the sport when we're ready. Wow, nice. ครับก็คุยกับคุณคิปนะฮะหลังจากที่เขาแข่ง Ironman New Zealand ปี 23 นะครับเชื่อไหมฮะแข่งครั้งแรก10 ชั่วโมง 28 นาที
น่ากลัวมากนะฮะแล้วก็ได้เป็นอันดับที่4ได้เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่4ของ Age Group เกือบขึ้นโพเดียมนะฮะโอ้แล้วก็สามารถควอลิฟายไป Ironman ชิงแชมป์โลกที่นิสได้นะครับคือเขาก็อธิบายแชร์เพิ่มเติมนะว่าหลายๆท่านที่คิดว่าอยากจะลองไป Ironman New Zealand เนี่ยคือคอร์สเนี่ยมันก็ไม่ยากไม่ง่ายแต่ว่าตัวถนนนะฮะตัวถนนมันจะเหมือนเป็นเม็ดข้าวโพดคืออย่างถ้าเราคุ้นเคยกับสกายเลนเนาะมันจะเรียบแบบกริบเลยนะแต่นิวซีแลนด์เนี่ยมันจะไม่ใช่คือมันจะมีเม็ดอยู่บนถนนถ้าหลายท่านทันกรีนเลนคือกรีนเลนเนี่ยมันก็คือไอ้สกายเลนเนี่ยนะแต่ว่าเป็นก่อนที่เขาจะเกลี่ยพื้นให้มันเรียบมันเป็นแบบนั้นเลยฮะถนนที่นิวซีแลนด์คือพอท่านอยู่บนแอโรบาร์เนี่ยท่านจะมีรู้สึกได้ถึงความสั่นอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือสภาพพื้นผิวถนนที่นิวซีแลนด์นะครับแล้วเขาก็บอกว่าหลังจากที่เขาไปนิวซีแลนด์เนี่ยแน่นอนว่าโอ้โหใช้ร่างกายเยอะเนาะการฝึกซ้อมแล้วก็การแข่งแต่ว่าเขาก็แชร์ให้ฟังนะว่าจริงๆแล้วหลังจากที่เขาแข่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้หยุดซ้อมทันทีนะครับคือพอแข่งเสร็จปึ้ง 2-3 วันหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ว่ายน้ำ45 นาทีแล้วก็วันถัดไปก็ปั่นจักรยาน1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็หยุดประมาณ 7-10 วันนะครับหลังจากนั้นเขาบอกว่าหลายๆคนที่เขาได้มีโอกาสพูดคุยนะครับนักไตรกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือพอแข่งเสร็จก็จะแบบเหมือนชัตดาวน์ร่างกายตัวเองกันเลยแล้วก็กินอะไรเงี้ยคือในความเห็นของเขาแล้วก็สิ่งที่โค้ชวินนี่ซึ่งเป็นโค้ชของคุณกิฟสันเนี่ยพยายามที่จะแชร์แล้วก็ปลูกฝังให้กับนักกีฬาไกลนี่ก็คือประมาณว่าเราไม่ควรที่จะหยุดทันทีเราควรที่จะเหมือนมีการออกกำลังกายเบาๆหลังจากที่เราแข่งนะครับเพื่อปรับฮอร์โมนแล้วก็ไม่ให้ร่างกายมันเหมือนแบบงงว่าเกิดอะไรขึ้นคุณอยู่ดีๆคุณแข่งแบบโอ้โหมหาศาลมโหฬารแล้วก็หยุดไปเลยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าการซ้อมเบาหลังจากแข่งเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของบาลานซ์ความสมดุลการปรับฮอร์โมนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับเขาบอกว่าซ้อมเบา2 วันเป็นการว่ายน้ำการปั่นแล้วก็หยุด10 วันเสร็จก็อีก3 อาทิตย์เขาก็คือเหมือนแบบซ้อมเบาเป็นว่ายกับปั่นไม่มีวิ่งนะฮะอันนี้ก็เข้าใจได้คืออาจจะเป็นในเรื่องของถ้าวิ่งมันก็เป็น impact เนาะมันเป็นการออกกำลังกายที่มันมีผลแรงกระแทกมาที่เท้าข้อเท้าเข่าสะโพกตรงนี้เขาก็เลยพยายามที่จะเซฟตัวเองหลังจากที่แข่งนี่ก็เป็นเรื่องราวหลังจากที่เขาจบ Ironman New Zealand นะครับครั้งแรกนะฮะก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณคิปสันต่อไปนะฮะว่าหลังจากจบนิวซีแลนด์เนี่ยเส้นทางการฝึกซ้อมของเขาใน 70.3 World Champ Ironman World Champ เป็นยังไงแล้วก็หลังจากที่แข่งจบเนี่ยเฮ้ยร่างกายจิตใจเขามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาฟังนะฮะโอเคคุณคิป so after Ironman New Zealand how's the journey leading up to your probably the 2 biggest race of your life 70.3 yes 2 biggest races of my life true your journey so I would say the first thing is you have to be mentally sort of ready and I reckon a good guide is when you finish one of these big races often the first thing that you think of is I never want to do that again that was horrible it was so tiring I don't have it in me to do it again you know you're mentally ready to start the journey again when you start to say I think I could do better I think I could go faster than I did I want to get back into training and you start to go online and look up stuff about triathlon and you're looking up your next race when you get to that point mentally I think you're in a really good place and I also have my coach here's my coach Dashi's sitting with me at the moment so during my break I play a lot with the cat and I feel like mentally ready to start training it's actually at the point where I'm like amping to go back to the running track and I'm wanting to go and swim intervals again not just to take it easy and just swim easy in the pool
So that would have been about 3 weeks after I raced Ironman New Zealand. So at the beginning of April, I start preparing for a local race, which is the Muang Thai race in the reservoir. I think it's like near Ratchaburi, that area. Mm-hmm. And so the problem is when you race Ironman, it's like all your speed just disappears. You develop yourself like a diesel engine. That would be the best way to describe it. So you're like a big diesel truck. You have a lot of capacity, but you don't have the ability to accelerate quickly. And every athlete that goes into long course racing, you have to give up something. You can't keep both. You can't be fast and also have good endurance. So you lose that quick twitch, high speed sprint power, which is what you get when you race Olympic and sprint. So Vinny and I agree that I should focus on this Muang Thai race, which was an Olympic distance, Right. and to really try and shift my level, particularly in the bike, to try and get my bike speed back. And I successfully did that. I was very lucky that there were some very strong athletes on the bike. So one in particular, Romain Chevalier, the big, tall French guy. So he rolled past me in the bike, and then I had to do everything I could to stick with him for, it would have been probably 30K. He's a much stronger cyclist than I am. He's 10, 12 years younger, maybe even more, maybe 15 years younger than me. And so I worked really hard just to be able to hang on to him. And then he blitzed me in the run, but that wasn't the purpose of that race. The purpose of that race was just to move my biking back to a higher level for short course, which I successfully did. Then having completed that race, the two winners, Victor and Seymour, were miles in front. They lapped me actually in the run, and Romain nearly lapped me in the run as well. I think I came 4th or 5th, something like that, in the race. But I put in a very strong bike, and that set me up to start training again for Lahti and Nice, as you say, the two biggest races of my life, because they're both world championships. So what we had agreed, so Vinny and I discuss a lot, like how to approach these sorts of races, especially being because I'm 50. I can't train like a 30-year-old. It's just not possible. The recovery time that I need, my fitness and my fairly average technique is not great. So I just have to work with what I have. So we agreed that the best way to approach it would be to focus on Nice, and then Lahti would be kind of like the warm-up event. And so I didn't try and put in the best possible performance for the 70.3. Instead, I tried to put the best possible performance up for Nice, which was 2 weeks after Lahti. And so I knew that I have to sacrifice Lahti a little bit. Like, I will not have the best possible time that I could have in Lahti, because if I did that, I might not even be able to finish Nice at all. So my training it would have been after Muang Thai, before Muang Thai, so from April through to middle of May, I was training about 15 hours a week, a lot of higher intensity, particularly on the bike. So a lot of VO2 max, a lot of sweet spot threshold work, and running fast off the bike. After that, then I went back to pure Ironman style training. So 3-hour runs, sometimes 2.5 to 3 hour runs, long swims, 4K in the pool, that type of thing. Some track sessions and long bikes as well. So 7-8 laps at the Skylane in the middle of the day. Again, so to kind of get used to that heat. And my training volume was up around average 18, 19, 20 hours a week. So that was from middle of May through to middle of August, pretty much every week. So that was my build to prepare for Lahti and Nice. But as I say, you kind of have to pick one. So you would always pick the Ironman. I don't think you could race them in the opposite direction. You couldn't race the Ironman first and the half Ironman second, not when they're 2 weeks apart. I think it has to be you race the Ironman 70.3 first, and you use it almost as a hard training day, and then you roll straight into Nice. And I have to say, I think even though during the training, like it was easier than training for Ironman New Zealand, actually, because I'd done it before. So I knew that I can get through this. I know that you're supposed to feel tired. Like, it was a lot less nerve-wracking for me. I mean, you're studying sports psychology. I didn't really believe in this stuff beforehand, but now I really do. Like having the right mindset
it changes everything because your amount of stress that you carry is so much less when you just know, I've done this before, I can do it again. So that was kind of my mindset going into the training block, and I was able to successfully get through it without any real injury. Right, thank you so much ครับก็โอ้โหเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะสำหรับคุณคิปสันหลังจากจบ Ironman New Zealand คือมันเป็นงี้พอหลังจากจบนิวซีแลนด์เนี่ยเขารู้แล้วว่าเฮ้ยโอเคร่างกายเขาอะมันได้แหละสำหรับระยะ Full Ironman เพราะว่าหลังจากจบนิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็บอกแล้วเขาก็ไม่ได้เหนื่อยแบบโอ้โหลากขนาดนั้นคือเขาก็ได้อะมันก็ไปได้สำหรับร่างกายของคนอายุ50ในการแข่ง Ironman เขาเลยมานั่งคิดว่ามันมีอะไรที่เขาจะเสริมเข้าไปเพื่อให้เขาแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้นสุดท้ายเขาก็เลยคิดว่าในเมื่อร่างกายเขามันได้จิตใจล่ะมันเป็นยังไงมันได้ไหมเขาก็เลยได้คำตอบว่าเขาควรที่จะเขาใช้คำว่า mentally ready นะฮะก็คือให้จิตใจเนี่ยมันพร้อมตลอดเวลาเพราะว่าเขาจะต้องแข่ง half Ironman หรือ 70.3 นะครับเสร็จปึ้ง2 สัปดาห์ให้หลังแข่ง full Ironman นะครับยังไม่นับเดินทางนะยังไม่นับเตรียมตัวยังไม่นับว่าการที่จะต้องไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆแบบนั้นเพราะนั้นเขาจะต้องมีจิตใจที่มันพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับเขาก็เลยปรึกษากับโค้ชคุณวินนี่นะก็ทำยังไงที่เขาจะแข่งเนี่ย2 รายการนี้ได้ดีที่สุดโค้ชวินนี่ก็เลยพยายามที่จะเสริมแล้วก็แชร์ให้เขาว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายมนุษย์ร่างกายคนเราเนี่ยมันก็คือมันไม่สามารถพีค2 ครั้งในเวลาที่มันใกล้กันได้ขนาดนั้นสุดท้ายเขาเลือกนะฮะแล้วเขาก็เลือกที่จะพีคที่จะมีวันที่ดีที่สุดนะครับที่นีสหรือว่าเป็น Ironman World Champ นะครับเดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะสำหรับหลายๆท่านที่ยังงงๆว่าเฮ้ยพูดเรื่องอะไรกัน Ironman คืออะไร Ironman 70.3 คืออะไรก็เสริมนะว่า 70.3 นะครับมันเป็นระยะทางไตรกีฬานะครับที่เป็นไมล์นะฮะเริ่มจากการว่ายน้ำ 1.9 กิโลเมตรนะครับถ้าเป็นกิโลเมตรก็คือ 1.9 กิโลเมตรปั่น90แล้วก็จบปิดท้ายด้วยการวิ่งฮาล์ฟมาราธอนส่วน Full Ironman นี่ก็คือว่าย 3.8 กิโลเมตรต่อด้วยปั่นจักรยาน180กิโลเมตรปิดท้ายด้วยการวิ่ง Full Marathon 42.2 กิโลเมตรคุณคิปสันผ่านมาแล้วนะฮะในรายการชิงแชมป์โลก2 สนามนะครับกลับมาพอเขาคุยกับโค้ชวินนี่ว่าเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงดีโค้ชวินนี่ก็แชร์คุณโฟกัสที่ Full Ironman Nice ดีกว่านะครับแล้วมันก็เป็นจังหวะที่มันพอดีคือไทมิ่งหรือช่วงเวลามันได้เพราะว่า70.3 ชิงแชมป์โลกที่ฟินแลนด์เนี่ยมัน2 สัปดาห์ล่วงหน้าก็คือมันก็เหมือนเป็นการซ้อมใหญ่ของเขาก่อนที่จะไปนีสนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาเหมือนตระหนักแล้วก็เขาก็เข้าใจเลยว่าคือตอนนี้เขาก็อายุ50แล้วเนาะแล้วก็มันก็ไม่สามารถที่จะเทรนหรือซ้อมได้แบบคนอายุ 20-30 เพราะนั้นเขาก็จะต้องโฟกัสในสิ่งที่เขาควรจะโฟกัสจริงๆนั่นก็คือเรื่องของ bike speed หรือความเร็วในการปั่นจักรยานซึ่งโค้ชวินนี่ก็พยายามที่จะเหมือนแชร์แล้วก็ปูทางให้เขาในเรื่องของการที่จะโฟกัสสปีดจักรยานไม่ว่าจะเป็นการแข่งเมืองไทยไตรกีฬาในช่วงของหลังจากที่ไป Ironman New Zealand แล้วก็เขาบอกว่าชั่วโมงการฝึกซ้อมนะครับหลายๆท่านที่มีความสงสัยว่าถ้าไป Ironman เนี่ยมันควรจะซ้อมเท่าไหร่นะฮะเขาก็แชร์ให้ฟังนะว่าหลังจากที่เขาจบนิวซีแลนด์ช่วงมีนาเนี่ยช่วงเมษานะครับเขาก็ซ้อมอยู่ประมาณ15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์พอพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเขาซ้อมอยู่ที่ประมาณ18-19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์คือเรามองตัวเลขเนี่ยเราอาจจะดูว่าเฮ้ยก็ไม่ได้เยอะนี่หว่าทำได้แต่อย่าลืมนะฮะถ้าเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราต้องขับรถไปที่สนามซ้อมเสร็จขับรถกลับอันเนี้ยมันก็กินเวลาเราเพราะนั้นหลายๆท่านเนี่ยพอคิดถึงเรื่องจำนวนชั่วโมงการฝึกซ้อมเนี่ยอยากให้ท่านคิดถึงเรื่องของการฟื้นตัวหลังจากท่านฝึกซ้อมด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากคือ
คุณฝึกซ้อมมากเท่าไหร่ก็ได้แต่คำถามสำคัญคือคุณจะฟื้นตัวเพื่อให้คุณซ้อมได้เต็มที่หรือพร้อมที่สุดในเซสชั่นถัดไปได้อย่างไรนั้นเป็นคำถามที่โหสำหรับคนที่เป็น age group เนาะอายุ30 40 50เนี่ยต้องกลับมานั่งคิดว่าเฮ้ยเราจะฟื้นตัวยังไงเพราะว่าหากเราซ้อมทั้งที่เรายังฟื้นตัวไม่เต็มที่แน่นอนเซสชั่นที่เราฝึกซ้อมเนี่ยมันก็ไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่นะครับแล้วก็เขาก็เสริมอีกนะครับว่าคือเขาคุยกับโค้ชวินนี่ว่าเฮ้ยทำยังไงที่จะให้เขาพร้อมที่สุดแล้วก็ถ้าเรามองไปที่ระยะทางจักรยานในการแข่ง Ironman เนี่ย180กิโลเมตรระยะทางรวม Ironman คือ226กิโลเมตรเห็นไหมฮะระยะทางจักรยานเนี่ยมันโอ้โห 90% เข้าไปแล้วเพราะนั้นเขาจะต้องมีความแข็งแรงในการปั่นจักรยานมีความเร็วในการปั่นจักรยานเพราะนั้นแน่นอนสถานที่ฝึกซ้อมยอดฮิตของกรุงเทพก็คือสกายเลนเขาก็เป็นเหมือนขาประจำนะปั่นเที่ยงวันเลยฮะ7รอบ8รอบระยะทางรวมหลายๆท่านก็คูณเข้าไปเลยครับ1รอบก็23กิโลเมตร5รอบใช่ไหม5รอบก็140กิโลเมตร8รอบนี่ก็มันก็มากกว่า180แน่นอนเพราะนั้นตรงเนี้ยเขาก็ได้เหมือนมีจุดได้เปรียบที่ว่าเฮ้ยเขาสามารถซ้อมต่อเนื่องในเส้นทางปั่นจักรยานที่ไม่มีรถเข้ามารบกวนได้นะครับที่สกายเลนนั่นก็เป็นเรื่องราวก่อนที่เขาจะไปนะ 70.3 กับ Ironman World Champ so let's talk about your story race day story คุณคิป 70.3 World Champ in Finland and Nice Ironman World Champ Sure race day story Okay, so the cool thing about Lahti was there were a lot of Thai-based athletes there. So I think maybe almost 20 of us racing. Yeah, a lot from Iron Guides. I would say Iron Guides was almost all of the Thai athletes there. And so we were able to share that experience. And a couple of them, I want to call out particularly Lindsay Nicol. She had an incredible race. I think she was 33rd or 35th in the women. She ran a sub 1:30 half marathon off the bike, which is very, very fast for any woman, but especially that course was not so easy. So leading up to the race, I flew in about 4 or 5 days beforehand. Unfortunately, my bike got damaged in transit, so I had to do a wiring repair. So I was very lucky. Root Cycling, he's my hero. So he was able to talk me through how to rewire the bike and rejoin wires, which I haven't done since I was a kid. So I had to do like soldering with a cigarette lighter and reboot the Di2 system. The course itself, the women raced on the Saturday. They had very nice weather. On the Sunday, the weather was quite rainy and very cold. It was like 11, 12 degrees and pouring with rain for the men. So I actually had a pretty good race. I swam well. I did a 33-minute swim. Which is pace about 1:43. I biked just under 2 hours 30, so that's pace, I'm just looking at my notes, pace about 36k an hour. And then I had one of my best half marathons that I've run at any time. I ran 4:28 pace, which is an hour 34. But I had extremely slow transitions because it was very cold. So I put on arm warmers, gloves, I had plastic down inside my tri-suit. And I really took my time. I wore socks, and so all of that slowed me right down. So I actually did a 4:52, which was not a bad time, but not a great time. I think I came 127th in my age group out of about 400, which was much better than what I'd done in 2019. But as I kind of understood, I didn't go in there, like I didn't finish the run and that was it. And then I was going to take a break. I rolled straight into training full volume the very next day. Like I didn't get a break. So I didn't take any breaks from that day through to the day that I raced in Nice. I had to train every day. And we're talking 18, I think I trained 17 or 18 hours the very next week after I raced in Lahti. Because it's like you only go into the taper the week before the race of Nice. So yeah, I had to keep the volume up to try and keep your fitness up. Yeah, you give up fitness at your peril for an Ironman. I think it's better to keep the fitness and to just deal with the fatigue. No matter what, when you race an Ironman, you're very fatigued anyway.
Lahti itself was a beautiful course. I thought the swim was very nice. The bike was just a little bit unpleasant because it was pouring with rain, but the actual rolling hills were lovely. And you can watch both these races for the pro men and pro women on YouTube. They're available for free. I really recommend that you watch. If you're interested in racing half Ironman or Ironman 70.3 well, you can watch both the men and the women. They raced on separate days. And the top pros, they just race at a next level of performance. They're incredibly strong, and you can see a lot of the tactics as well. So quite inspiring. The run course, surprisingly, it looks quite flat on TV. It's not flat. In Lahti, it's not flat. Yeah, so there's a big 2-kilometer climb in every loop. And I would never have thought that it could be run that fast, but Lindsay ran the day before and she did the hour 29. And so I knew that she's a slightly better runner, or maybe about the same level, but I think she's slightly better than me. So I knew that I should also be able to run stronger than what I had anticipated, because she ran so fast that I thought, well, I should be able to run about a 132, 134, which is about what I did, despite that hill. And the reason why is because the temperature is so much colder than Thailand. In Thailand and in the Philippines, when we run, our heart rate just goes through the roof and it never comes back down because it's so hot. But racing in Lahti, when it's like 13, 14 degrees, you don't heat up. So your heart rate stays relatively low. So most of the triathletes had a great race over there, and I was very happy with what I achieved in Lahti. But I didn't go all out. I went out at like maybe 70% of what I could do because I knew that I had the race in Nice coming up. I'm just a bit disappointed in myself for a couple of things. One is my transitions were extremely slow because I was worried about getting cold. And the second thing was it was frustrating to have the damaged bike because I kind of lost one day before the race. But every triathlete racing long course, you never have a perfection day, ever. I think everybody has their own dramas. And so if you finish a race and you say to yourself, okay, I had this drama, if only this hadn't happened, I would have come, 5 places better or 8 places better. I think this is the wrong way to look at it. I used to look at it like that. But Vinny and other people told me, no, everyone has the dramas. You had your dramas, the person in front of you had their dramas, the person in front of them had their dramas too. So it's like you just have to accept it as part of the game. You just try and do the best possible race that you can and minimize the number of mistakes, because there'll always be mistakes. It's not like a performance like ballet or gymnastics where you have the perfect routine and everything is right. No, triathlon doesn't unfold like that, especially not for long course. Yeah, so that's kind of my story for Lahti. All right. ครับ I have the cap too. See, Lahti. Oh wow, nice. Yeah, ที่สุด I only did the race for the cap. โอเคครับมาฟังเรื่องราว 70.3 ชิงแชมป์โลกก่อนนะครับ ที่ประเทศฟินแลนด์เมืองราชินะครับก็เขาบอกว่าแบบเขาดีใจมากที่งานนี้มีคนไทยไปเยอะมากประมาณ20คนแล้วก็เขาบอกว่าก็ส่วนใหญ่ก็มาจากกลุ่ม Iron Guide แล้วก็เขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนึงที่แบบโอ้โหแข็งแรงมากแล้วก็มีผลงานแข่งที่ดีมากก็คือคุณลินเซ่นิกเคลนะฮะจาก USA ก็เป็นคน USA เป็นคนสหรัฐนะที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแล้วก็ฝึกซ้อมในกรุงเทพแล้วก็ไปแข่งนะครับส่วนตัวนะฮะเขาก็แน่นอนวันเสาร์มันมีแข่งประเภทหญิงเขาก็ดูแล้วเขาก็คิดว่าโอเคน่าจะมีสภาพการแข่งสภาพอากาศที่มันคล้ายคลึงกันสำหรับวันอาทิตย์แต่ปรากฏไม่นะเพราะว่าวันเสาร์นี้อากาศดีนะครับเมฆเยอะแล้วก็แดดก็ไม่ได้ร้อนมากนะแต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยคือฝนถล่มฮะหนาวแล้วก็เปียกนะครับมันเป็นสภาพอากาศที่มันโอ้โหไม่คือเรียกได้ว่านอนอยู่บ้านดีกว่าแต่ว่าทุกคนต้องออกไปแข่งนะฮะวันนั้นผลการแข่งของเขานะครับว่ายน้ำ 1.9 กิโลเมตร33นาทีปั่น90กิโลเมตร2ชั่วโมงครึ่งแล้วก็วิ่งนะครับ 21.1 กิโลเมตรก็1ชั่วโมง34เขาเข้าด้วยเวลารวม 4.52 นะฮะคือส่วนตัวเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้พอใจนะครับสำหรับเวลาอันนี้แต่ว่าเขารู้ว่าเป้าหมายที่มัน
ยิ่งใหญ่กว่าของเขาหรือว่าเป้าหมายจริงๆของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ Nice หรือ Ironman World Champ นะเขาก็เลยเหมือนใช้อันเนี้ยเป็นในลักษณะของ warm up race นะครับหรืออุ่นเครื่องนะฮะแล้วก็เขาไปถึงประมาณ 4-5 วันก่อนที่วันแข่งนะฮะแต่ว่าไอตัวจักรยานมีปัญหานิดนึงก็คือเขาก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยถ้าเขาได้มีโอกาสเหมือนได้จักรยานที่มันพร้อมฝึกซ้อมเร็วกว่านี้ก็อาจจะทำให้ผลการแข่งเขาเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนในเรื่องของคอร์สวิ่งนะฮะเขาก็บอกว่าถ้าเราดูในไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook เนี่ยเราจะรู้สึกว่าคอร์สวิ่งมันเหมือนเป็นทางเรียบแต่เขาบอกว่าจริงๆไม่เรียบนะฮะมันจะมีในลักษณะของการขึ้นเขาประมาณ 2-3 กิโลเมตรนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อดีของการแข่งที่ฟินแลนด์ก็คือเขาบอกว่าตัวอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่า heart rate เนี่ยคือถ้าเราเทียบกับเมืองร้อนเนาะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยพอ heart rate เราขึ้นมันจะไม่ลงละแต่ว่าสำหรับเขาเนี่ยเขาสามารถใช้ความเร็วที่มันค่อนข้างเยอะได้ไม่ว่าจะเป็นการว่ายปั่นวิ่งแล้วก็ตัว heart rate เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะคงที่มากคือมันไม่แบบโอ้โหพุ่งทะลุเพดานขึ้นไปนะฮะมันก็สามารถเขาคุมตัว heart rate ไว้ได้นะเขาบอกว่าในส่วนของถ้าเขามองเหมือนภาพรวมเนาะเขาใช้ความพยายามหรือว่าเขารู้สึกว่าเขาแข่งประมาณแค่ 70% สำหรับที่ลาติฟินแลนด์นะครับแล้วก็เขาเสริมข้อความหนึ่งไว้น่าสนใจมากฮะเขาก็บอกว่าคือหลายๆท่านเนาะมีการฝึกซ้อมแล้วก็หวังว่าการแข่งเนี่ยมันจะต้องมีในลักษณะที่เรียกว่า perfect day หรือวันที่เรียกว่าเป็นวันที่สมบูรณ์แบบเขาบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้มันไม่มีทางเกิดขึ้นในการแข่งกีฬาคือแน่นอนทุกคนก็มีดราม่ามีเรื่องราวของตัวเองตัวเขาก็มีเรื่องปัญหาของจักรยานแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับทุกคนนักแข่งชายก็คือสภาพอากาศที่มันหนาวแล้วก็เย็นแล้วก็เปียกแฉะแบบนั้นคือเขาบอกว่าจริงๆตัวเขาก็คิดนะฮะว่าเฮ้ยถ้าเขาได้จักรยานมาล่วงหน้าจักรยานมันไม่มีปัญหาวันแข่งมันเป็นสภาพอากาศที่มันอบอุ่นมีแดดลมไม่แรงเขาก็คงมีเวลาที่ดีกว่านี้แต่เขาบอกว่ามันไม่มีสิ่งนั้นคือจริงๆทุกๆคนพอลงสนามแข่งเนี่ยมีดราม่าของตัวเองแล้วก็มันเป็นเหมือนหน้าที่ของเราเนาะหน้าที่ของนักแข่งทุกคนหน้าที่ของนักไตรกีฬาจริงๆไม่ใช่ไตรกีฬาด้วย endurance sport ทุกประเภทที่คุณจะต้องเหมือนจัดการกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าแล้วก็ดีลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณวันนั้นให้ดีที่สุดนะครับเพื่อคือมันไม่ใช่ว่าคุณจะมีวันที่เพอร์เฟกต์ที่สุดแต่คุณจะมีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดได้อย่างไรนั่นก็เป็นเหมือนข้อคิดดีๆจากคุณคิปสันนะครับ Okay, let's talk about your biggest day of this year. Biggest day of the year. Yeah. So I'm in Nice. Yeah. So going into Nice, I flew across about I think 7 days before I actually raced. So it might have even been a little bit more than that, 8 or 9 days before I actually raced. So I spent a week in Nice to prepare. And my idea in my plan was I would be able to ride the bike course because to give you an idea, I can ride 180k at the Skylane in under 5 hours, in about 450, 455. That's right. My best pace for a typical training day. In New Zealand, I did 525, so it's about half an hour slower than racing in the Skylane because you've got U-turns and ups and downs and the chip seal. In Nice, I expected to ride another probably 30 to 60 minutes slower than Ironman New Zealand because the course has the most elevation of any Ironman in the world, actually, 2,500 meters of elevation. And I needed to practice it because I know how hilly it is and how breathtaking it is because there's no barrier on the side of the road. So if you ride off the cliff, you ride off the cliff. There's nothing to stop you, really. However, I had another drama. So I arrived and then I had to wait 6 days for my bike to arrive. It got lost in transit. So I actually had no bike to train with for 6 days. Yeah. So having got the bike working again with the stupid Di2 system, it then just went missing. And a lot of other athletes were like this as well. This is what I mean about
we can control everything that's in our control, but some things are outside our control. And the bike going missing was a good example of that. 9 people on my flight from Helsinki to Nice were racing in Nice. 3 people got their bikes and 6 people didn't. So mine took 6 days to arrive. So initially, my backup plan, I found a bike rental shop, and I was actually going to rent a road bike because I didn't know whether I would get my bike at all. So I was very lucky to be able to find a bike rental shop that had an ill-fitting road bike that would not have been ideal, but at least I still would have been able to race. However, fortunately, the bike did turn up on, I think it was Monday, the week of the race. So I'd lost the previous week, and I lost 2 days of training. 3 days actually was planned on the bike, but that's okay. I got my bike, I quickly put it back together, and then the very next day I rode 140k. So this would have been the Tuesday before the race on Saturday. And so I wanted to practice all the hill climbs and the descents, but unfortunately a car stopped right in front of me, so I had a bike crash. So I got crashed off the side of the road as well. Yeah, so I split open my elbow, had like a cut that probably should have had stitches. And so that was probably not the ideal preparation either. But like I said, everyone has these little dramas, and so these were mine. In terms of preparation, it was very hot. Like they say that Nice will always be a wetsuit swim. I've raced there twice now, both times, no wetsuit. So I prepared for the race both with a wetsuit and without a wetsuit because I didn't know which one it was going to be. And on race day, it was actually no wetsuit. So that makes it a little bit slower, but Nice, the water is very salty. So you float very high in the water. It was about 30 degrees, so I think I had a natural advantage going into the race week because I was used to 35 degrees heat coming from Thailand. And this is something I would actually emphasize to all Thai-based athletes. Don't do what most people do, which is to train at like 6 in the morning at the Sky Lane and to only train in air conditioning at home and to run the air conditioning when you sleep at like 22 degrees. No, lean into the heat. The heat is your friend. You go and race anywhere else in the world and you're used to the heat of Thailand, you have this huge advantage over athletes that have trained in cool climates. And that was one of my secret weapons, I think, racing in Nice, because I really shouldn't have done as well as what I thought I actually did on race day. So that was kind of the lead up to the race. I was one of 3 Thai athletes. So Kun Anand, IRONMAN, who's pretty well known to everybody, and Kun Mu, they were the other 2 Thai athletes. So they're both from the Thai Navy team. Very good athletes. Anand is a phenomenal biker, very strong runner, and he's raced in Kona before. Like he's capable of a sub 10 hour. He's done a sub 10 hour full Ironman before. And so I think he had high hopes to race well in Nice. He set himself up on a road bike with aero bars. Mu was more like me. He set himself up on a tri bike. And I had my bike. It was a little bit compromised. It still was running the disc because I only took over 1 set of wheels for both Lahti and for Nice. So my bike was a little bit heavy for Nice and not quite aerodynamic for Lahti. So that was kind of how I prepared for the race. So I'll let you translate that bit, and then we can talk about actually how the race unfolded in the next segment. Alright ครับก็เรื่องราวโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าคุณคิปสันจะต้องดราม่าเยอะเลยครับเรื่องราวแบบนี้นะฮะก่อนที่จะไปวันแข่งนะครับดราม่าอีกรอบฮะคือเขาบอกว่าเขาเดินทางก็กะว่าแบบไปถึง7วันก่อนวันแข่งนะครับแล้วก็เขาก็มีความตั้งใจว่าเนี่ยคือแน่นอนเขาศึกษาเส้นทางเนาะทั้งว่ายปั่นวิ่งแล้วเขาก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเส้นทางปั่นมันไม่ธรรมดาคือความไม่ธรรมดาของมันคืออะไรคือตลอด180กิโลเมตรของการปั่น Ironman นะครับคุณจะต้องมี elevation gain หลังจากที่ปั่นจบ 2,500 เมตรซึ่งเฮ้ยไม่ใช่แล้ว สำหรับการแข่ง Ironman นะฮะคือแค่ปั่นทางเรียบ180มันก็ยากแล้วอันนี้ elevation gain total นะครับ
2,500 เมตรยังไม่นับโค้งยูเทิร์นลงเขาขึ้นเขาอะไรอีกเนาะซึ่งมันเป็นเทคนิคอลเขาก็มีความตั้งใจว่าเขาจะต้องปั่นคอร์สเนี้ยก่อนวันแข่งให้ได้นะครับแต่ไม่มาอีกแล้วจักรยาน นะครับจักรยานตกหล่นระหว่างที่เขาทรานสิตเครื่องจากฟินแลนด์มาที่ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอฮะพอจักรยานมารถล้มอีกโอ้ยก็โอ้ยคือแบบทุกคนรู้เนาะว่าการที่จักรยานล้มเนี่ยแน่นอนคุณจะต้องมีแผลไม่ว่าจะเป็นแผลถลอกแผลเหมือนบาดอะไรเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าเขาก็มีเหมือนแผลที่มันเป็นคัตหรือเป็นแผลบาดนะครับถามว่ามันเป็นสภาพร่างกายที่เขาอยากให้มันเกิดขึ้นในก่อนวันแข่งไหมมันแน่นอนมันไม่อยู่แล้วแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราต้องรับมือกับมันให้ได้แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเขาฝากไว้นะสำหรับหลายๆท่านที่เตรียมตัวไปแข่งไม่ว่าจะเป็นวิ่งระยะไกลปั่นทางไกลหรือไตรกีฬาทางไกลเนี่ยถ้านักกีฬาไทยเนี่ยเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเป็นอากาศร้อนเนาะเราได้เปรียบเพราะว่าส่วนใหญ่การแข่งไม่ว่าจะเป็นในจริงๆก็ทั่วโลกอ่ะEU AUS US UK เนี่ยเขาก็จะมีการแข่งถ้าเป็น outdoor sport เขาก็จะแข่งในช่วงซัมเมอร์หรือหน้าร้อนเพราะนั้นคุณก็จะต้องอยู่บนจักรยานในช่วงที่เป็นเที่ยงวันเพราะนั้นคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยคนที่จะใช้ความได้เปรียบตรงนี้คือซ้อมมันในช่วงในเวลาที่มันแบบแดดจ้าๆกลางวันเลยคือเราไม่ควรที่จะแบบโอ้โหหนีแดดเราควรที่จะเขาใช้คำว่า lean into the heat คือก็สภาพอากาศมันเป็นยังไงเราก็ซ้อมไปแบบนั้นแล้วก็ให้สภาพแวดล้อมที่เราได้เปรียบตรงนั้นเอาไปใช้ในวันแข่งจริงๆนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาฝากไว้แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เจอคนไทยอีก2ท่านนะคือคุณอนันต์แล้วก็คุณหมูนะครับเป็นนักกีฬาจากNavy หรือว่ากองทัพเรือนะที่ไปแข่งที่IRONMAN World Champ ที่นีสนะฮะเดี๋ยวมาฟังเรื่องราววันแข่งนะครับว่ามันจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับ Alright, let's talk about your story on race day. Okay, so I was really lucky because Coach Vinny and also my friend Lindsay Nicole, who had the fantastic race in Lahti, they both actually made the effort to come and cheer me. And oh wow, there and there were some athletes also from Tanyapura as well, Chris Weeks and some of the other Phuket-based athletes that were in town as well. Plus, I got to meet probably of the 2,500 athletes that were racing, there were about 100 that had raced in Lahti. So a few of them I got to meet before in Lahti, and then I met them again in Nice, and we all kind of joked like, "Why are we doing this 2 races, back to back?" So that was kind of a funny thing. The way the race unfolded, so the swim, because there was no wetsuit, I knew that I would be swimming a little bit slower. Just for everybody's information, I swam a 106 in New Zealand, and because of that, I missed the front swim pack. Like New Zealand is a mass start, and so my goal for next year when I race Ironman New Zealand is to swim a 104. So over 1 year, I swim 15K a week. The aim is to gain 2 minutes over an hour. Like that's how hard you have to train when you're not a good swimmer. You train for 15K a week for a year to gain 2 minutes. Like it's like 2 seconds per 100 meters. It's not a lot. So I knew that I would probably swim slower in Nice than I did in New Zealand. The course is a little bit more difficult as well. It's not a square. It's the shape of an M, like the Ironman M. And it's done by age group. So I start in the 50 to 54 age group, but then we have the 20 to 29-year-olds behind us in 2 starts. And so they swim through us. Right. And I'm much, much faster. They're swimming 120, 125, 130 pace. God. And I'm swimming pace 146. So, yeah, I swam reasonably strongly. I used a swim skin, which I definitely recommend for Thai-based athletes when you're racing and you're not allowed a wetsuit. If you're allowed a wetsuit, you always use one. But if you're not allowed one, then you should use a swim skin and you should be used to it. It makes a big difference. I'd say over an Ironman, at least a minute, maybe 2 minutes. Right. I had a good swim, good transition. The bike in Nice, like you said, it's a lot of elevation, 2,500 meters.
And almost all of that is in the first 60K. So you start, you ride flat for 10K, and then you ride 50K where it's almost all up. So you ride like almost 3 hours into the race and you've only done 60K. So it's mentally very tough. That's one of the reasons why, if anybody, for the ladies who are racing next year in 2024, go early and ride parts of the course, and then mentally it'll be a lot easier. None of the ascents are that challenging. They're just really long. So it's a bit like riding the Southgate at Kalyai, except it doesn't go up and down and then up a lot and then down a little bit. It just goes up and up and up and up for one section of 20K in one hit. So you just have to be able to sustain climbing. In my case, I was used to the heat. Like I said, I trained a lot in the heat. So I rode power-wise in the ascents at about 210 to 220 watts, which is about 75% FTP for me, because I have an FTP of 280. And that for me is well inside zone 2. So most of the bike ride ascending is zone 2, just pushing and touching zone 3 for a few like small bends and things. Right. And then it flattens out at Nice, and I rolled through the flatter sections relatively okay. But what was a big surprise to me was I ride a rim brake bike, which is kind of like, a lot of people would say, okay, that's old technology, you should be on a disc brake bike. In the descents, I was fast, like especially the first major descent, which is the most technical one. My bike was not well set up. Like the pros, they all ride disc wheels at the back. I had a disc because I'd ridden in Lahti, so the bike was very prone to wind buffeting from the sides. But despite all of that, rim brakes, bike's a little bit heavy. I'm not a very good bike handler. I descended really strongly with the people around me, and I gained a lot of places on the descents. I didn't ride quite so strongly on the ascents. Just one thing, my bike was set up for Lahti and Nice. So I rode a 55-42 chainring at the front, which is quite big, and a normal cassette at the back. So a lot of the guys ascending, they were riding road bikes or compact chain rings like 50-34. And I think that made them maybe ascend just a little bit better, but they lost out to me in the rolling sections and the descents by like minutes. They bled, I reckon, 10 minutes on me, because a lot of the descending, you need to be able to get up to speed quickly. And so you're doing, say, 45K an hour, you need to get to 55K an hour. And the only way that you can do that is you have to have a big enough chain ring to be able to push power. And I did, and they didn't. So they were spinning at 120 RPM, not even doing 50K an hour. Like their legs looked like a little hamster wheel. Whereas for me, I still had the ability to push power. And I thought, maybe I'm a bit unusual, but that's not the case. Like I look at one of my heroes as Magnus Ditlev. He rode a one-by system, a 60 chain ring, I think, a 58 chain ring at the front, and a broad cassette at the back. I think 1134 or 1136 at the back. He didn't have a small chain ring at the front at all, and he rode, I think, the second or third fastest bike. Now he's an Uber biker, but it goes to show that Nice is not that challenging for the ascents. They're not that steep. So all up, I rode the bike course in 6:09, which when you compare to New Zealand at 5:25 is about 35 minutes slower, which is better than what I thought I would do. I thought I would be 60 minutes slower than New Zealand, whereas instead I was like 35 minutes slower. Going into the run, I felt relatively fresh, but it was hot. It was over 30 degrees by the time I hit the bike course, the run course. I ran in Hoka Rockets, which are a carbon-plated shoe, but they're probably the easiest carbon-plated shoe to run in. They're very soft and spongy. And I ran the marathon reasonably strongly compared to New Zealand. I did a 3:35 marathon, which compared to New Zealand where I did a 3:42. So I gained 7 minutes. And the temperature was much, much hotter. So it was more difficult to run in Nice than it was in New Zealand. And you've already raced like an extra 40 minutes compared to New Zealand by the time you get onto the run course. So I had a great run. I had a pace of about 5:10 per kilometer, but I faded in the last 7K. I put
I pulled back a lot of places. I think I went into the run in 50th or in the 50s, and I pulled my way up to 33rd. And at one point, it looked like I could even maybe pull up another 3 or 4 places. But that last 7K, I just didn't have it in me to keep improving the pace. So I faded a little bit. And I think that was down to, I had good nutrition on the bike. So I ate a lot. I raced in zone 2 for almost all the bike. I ran very efficiently, which I've trained a lot for in the run. For the first 15, 20K, then I pushed it, and it was just that last 7K. I didn't have it in me. Maybe I should have had just one more gel or a couple more gels. Maybe my nutrition was a little bit off, but I think more than anything else, it was just I'd already put everything into the race, so there was nothing left. So I did it pretty much as good as I possibly could. And that added up to an 11:04, which was good enough for 33rd in my age group. And I think I was the first of the three Thai athletes. Wow. Yeah. So What a very good day. Yeah, a very good day for me. What a story ครับก็เรื่องราววันแข่งนะฮะของคุณคิปสันที่ชิงแชมป์โลก Ironman ที่นีสนะครับปีนี้คือก็แน่นอนทุกคนก็โฟกัสที่เรื่องของการปั่นเนาะว่ามันเป็นคอร์สที่มันค่อนข้างที่จะมีความเฉพาะตัวนะเขาก็บอกว่าเริ่มตั้งแต่ว่ายน้ำเขาก็เหมือนถูกจัดกลุ่มให้อยู่ก่อนของกลุ่มคนที่อายุน้อยกว่าเขาเพราะฉะนั้นมันก็จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็จะโดนว่ายแบบว่ายแหวกมาจากข้างหลังโดยกลุ่มชายอายุประมาณ 25-29 นะฮะซึ่งเป็นกลุ่มที่สตาร์ทหลังจากเขานะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเขาก็โอเคผ่านว่ายน้ำไปแล้วก็เรื่องจักรยานเนี่ยเขาก็แชร์ให้ฟังก็น่าสนใจมากนะคือเขาบอกว่าหลายๆคนคิดว่าคอร์สที่มันเป็นทางขึ้นเขาเยอะๆแบบนี้คนที่จะใช้ในลักษณะเป็น compact chain ring หรือว่าใบจานที่มันเป็นใบจาน compact ที่เป็นซีฟัน50-34เนาะของใบจานหน้าแต่ว่าส่วนตัวเขาเนี่ยเชื่อไหมเขาใช้ใบจานข้างหน้าเนี่ยตัวจานใหญ่เนี่ย55ซีฟันซึ่งเฮ้ยจริงๆมันควรจะใช้สำหรับทางเรียบแต่เขาก็บอกว่าช่วงที่เป็นช่วง ascent หรือช่วงที่ขึ้นเขาเนี่ยการที่เขามีใบจานที่ใหญ่กว่าคนที่ใช้ compact chain ring เนี่ยมันทำให้เขาขึ้นเขาได้เร็วได้ดีกว่าคนอื่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับว่าต้องอยู่ในวงเล็บว่าคุณจะต้องมีขาที่แข็งแรงมีการฝึกซ้อมที่ดีด้วยเพราะนั้นตรงเนี้ยเขามั่นใจว่าการฝึกซ้อมเขาก่อนที่จะแข่ง Ironman World Champ เนี่ยเขาทำได้ดีแล้วก็เขามี power ที่จะสามารถขึ้นเขาได้เขาฝากไว้นะฮะสำหรับคนที่นักกีฬาหญิงเนาะที่อาจจะต้องไปแข่งตัวชิงแชมป์โลกปีหน้าที่นีสเนี่ยคือแน่นอนพอปั่นออกไปจาก T1 10 กิโลเมตรแรกก็แฟลตหรือว่าเรียบแล้วก็มันจะขึ้นทีเดียวเลยนะขึ้นแบบขึ้นประมาณเหมือนเขาบอก50 กิโลเมตรขึ้นอย่างเดียวเลยแล้วหลังนั้นก็จะเป็นขึ้นลงแล้วเพราะนั้นเขาบอกว่าถ้าคุณสามารถรอดในช่วงที่ขึ้นอย่างเดียวไปได้เนี่ยหลังจากนั้นคุณก็สบายแล้วเรื่องของการวิ่งของเขานะฮะเขาบอกว่าปั่นเนี่ยไม่ต้องคิดถึงเรื่องเวลานะฮะเพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะทำ personal best ในคอร์สนี้ได้แน่นอนเชื่อไหมวันนั้นคุณกิฟสันเนี่ยปั่น6 ชั่วโมง 9 นาทีซึ่งถ้าเทียบกับการที่เขาเอาเวลาถ้าเอาเวลาเทียบเวลาเนาะที่ Ironman New Zealand เนี่ยเขาใช้เวลาน้อยกว่าที่นีสเนี่ยประมาณเกือบ40 นาทีซึ่งตรงเนี้ยเขาก็อยากฝากไว้นะว่าพอเราเห็นคอร์สที่มันมี elevation gain หรือความชันสะสมเยอะขนาดนี้เราไม่ต้องคิดถึงเรื่องเวลาเราก็ปั่นแล้วก็ทำให้ดีที่สุดในวันนั้นๆก็พอนะฮะมาทางวิ่งฮะทางวิ่งที่นีสเนี่ยไม่ใช่ค่อนข้างเรียบเลยแหละคือเรียกได้ว่าเรียบกว่านิวซีแลนด์เยอะแล้วก็แต่มีคำว่าแต่นะฮะคือสภาพอากาศเขาบอกว่าช่างมีความแตกต่างกับนิวซีแลนด์เยอะมากเพราะว่าแน่นอนนิวซีแลนด์เนอะเขาแข่งในช่วงที่มันเหมือนเป็นฤดูใบไม้ร่วงอากาศมันก็จะเย็นลงเรื่อยๆนะแต่ว่า
นีสมันคือหน้าร้อนจ๋าๆของเขาเลยเพราะนั้นวิ่งตอนบ่ายเป็นช่วงสภาพอากาศที่ร้อนที่สุดก็คือ 30-35 องศานะครับเขาแชร์ว่าเขาทำได้ดีนะคือเวลารวมการวิ่งเนี่ย3 ชั่วโมง 35นะครับคือส่วนตัวก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นเวลาที่ไม่ธรรมดาแล้วสำหรับการที่คุณปั่นจักรยาน180กิโลเมตรและความชันสะสมประมาณ 2,500 เมตรลงมาวิ่งเนี่ยเพส510เฉลี่ยนะฮะคุณคิปสันแชร์ให้ฟังว่าช่วง7กิโลเมตรสุดท้ายเขาคิดว่ามันเหมือนก็เป็นอาการที่นักวิ่งมาราธอนทุกๆคนเจอนะก็คือมันเป็นอาการชนกำแพงแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าตลอด35กิโลเมตรเนี่ยเขาทำได้ดีมากก็มีแค่7กิโลเมตรที่เขาอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเขาพยายามที่จะให้ตัวเองเนี่ยแน่ใจว่าเขาใช้คำว่า put everything นะครับก็คือใส่ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างในการแข่งครั้งนี้แล้วก็สุดท้ายเขาจบการแข่งนะฮะด้วยเวลา11 ชั่วโมง 4 นาทีแล้วก็ได้เป็นลำดับที่33ของAge Group ของเขานะฮะแล้วก็ใน3คนไทยที่ไปด้วยกันเนี่ยเขาก็เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนะนั่นก็เป็นเรื่องราวนะฮะที่เกิดขึ้นในวันแข่ง Ironman ชิงแชมป์โลกนะครับที่นีสประเทศฝรั่งเศสในปีนี้นะ2023นะครับก็ยินดีกับคุณคิปสันนะฮะที่จบทั้ง 70.3 และ Ironman Full Ironman นะครับชิงแชมป์โลกนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในเรื่องที่เมื่อกี้ก่อนที่เราจะเกริ่นเนาะก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องของการฝึกซ้อมเราก็บอกว่าการ recover หรือการฟื้นตัวเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็แน่นอนเร็วๆนี้นะครับจริงๆก็เมื่อศุกร์ที่แล้วมีการประกาศที่นักไตรกีฬาในประเทศไทยโหทุกคนตื่นเต้นมาก Ironman 70.3 บางแสนจะกลับมาในปี2024นะคุณคิปสันมีความคิดเห็นอย่างไรแล้วก็เรื่องราวในอดีตของคุณคิปสันกับรายการแข่งครั้งนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะฮะ so you have quite a story I mean amazing story of the boat race 70.3 and Ironman World Champ.How about your recover story after these two biggest races of your life? How it went? So I used the same recovery technique as from Ironman New Zealand. I actually felt less tired, I think, in some way after Ironman Nice than New Zealand, just because I've been through it before, so I know what it feels like. And the body's an amazing thing. Like when you've done something the first time, the second time it gets so much easier.So I did the same thing. I swam, biked straight after the race, and then took a week off, and then was back into training about 2 weeks later. No running, just swimming and biking. And then I start training again at the beginning of October because I will race in the Philippines second week of November. So not too long from now. Porto Princesa 70.3, where I actually qualified for Lahti last year. Oh, so wow. I go back again and try again. So I'm back already doing volume around about 18, 19 hours a week. Actually, for now, even though I know like it sounds, this is not arrogance, but it sounds like Nice and Lahti are so tough, but actually I treat them almost like a C and a B race.Lahti was a C race because it was preparing for Nice. And in my mind, I put everything that I can into the Nice race, but I know that it would not be as strong as if I only raced Nice and I'd never raced Lahti. I have to give something up to be able to do both of them. So it's more like a B race. The taper was short, and I know my day of performance on that day will not be as strong as if I was completely fresh.Everything is aimed more for Ironman New Zealand in 2024, where I hope to do a better time. You know, I work on the swim, I work on the bike. So it's a stepping stone to that. And the Philippines is a stepping stone as well. I go and I see whether I can get some of my speed back because, again, the same problem as Ironman New Zealand in March. I've given up a lot of speed to be able to complete the course in Nice for 11 hours. So now I have to try and get some speed back.
So actually this training block is maybe a little bit more intense at the moment because I do a lot of intervals. Wow. So my protocol is the same. I will race in the Philippines. I haven't decided yet for Bangsan because it's only 2 weeks before IRONMAN New Zealand. And so actually a couple of my friends in Iron Guides, they've created an all-women's team to race the relay. And I think this is maybe one approach because I don't want to miss the event. All my friends are racing and it would be so much fun to be down there. But I'm not sure that it's a great idea to race a full IRONMAN 70.3 2 weeks before IRONMAN New Zealand. That's correct. I need to discuss that a little bit with my coaching team, what they think is the right approach. For all the Thai athletes out there, though, I've raced Bangsan twice, the 70.3, and I've raced in the when it was the Triathlete race as well. Before that, another 2 or 3 times. It's a fantastic venue. It's very close to Bangkok. All the athletes start on an even footing because temperature-wise, it's hot, but it's hot for everybody. Correct. So I really recommend that if you're considering to do an Ironman overseas or a 70.3 overseas, then definitely add Bangsan into your schedule as well because it's so effortless to do this race. It costs a lot less. You'll be able to race against all your friends, and the course is super fun. It's a very fast bike course. I don't know why it's so fast. I think it's something to do with the way that the wind fills in during the day, that at least if you're a 2 hours 30 to 2 hours 50 type biker, a lot of the time when you ride out, the wind is behind you. And then you turn around, and by the time you're coming back, the wind has swung a little bit and the wind is behind you again, riding back into town. The road surface is fast. There are no technical sections in the bike. And so it's a very, very good bike course. In 2020, it was challenging though. It was very windy. So if it's going to be windy again, you might want to set your bike up with no disc and a small profile wheel at the front if the wind is strong. Right. The run is good. It's fast. There's one hill. If they use the same course as they did in 2020, there's one hill that you do 3 times. And for me, I actually like this. I think it separates for the men anyway, the men from the boys, or the ladies from the girls. Like girls and boys walk that run, that up the hill. People who are stronger athletes, even you run it very, very slowly, you run it. You don't slow down. And this is a chance that you could pull back 10 places every lap. So 3 laps, you could pull back 30 places because people are walking up it at like 10 minutes per kilometer. It's only 500 meters long. And if you can run up it at 6 minutes per kilometer or 7 minutes per kilometer, you can pass just so many people. And a lot of people, once they start walking, they can't start running again, especially because Bangsan usually is relatively hot. So I'm super excited for this race. For anybody that wants to do their first 70.3, this is a fantastic race to choose. If you're already racing 70.3 overseas, then support the local scene and race here as well. And in fact, if you really like that one, Patana has their own half Ironman distance race, which I think normally is in about April. So you could do Bangsan and then you have a break and then you do Patana. Perfect. That's a perfect schedule. You get to race twice in the first half of 2024. Okay, nice ครับมาถึงเรื่องราวของการฟื้นตัวนะครับสำหรับคุณคิปสันหลังจากชิงแชมป์โลก2สนามนะครับที่ฟินแลนด์ที่ฝรั่งเศสเขาบอกว่าคือเขาก็ใช้เหมือนแผนหรือกลยุทธ์คล้ายๆแบบเดิมหลังจากที่จบนิวซีแลนด์นะก็คือไม่ได้แบบเหมือนชัตดาวน์ร่างกายทันทีจบการแข่งที่นีสเนี่ยหลังจากนั้น 2-3 วันให้หลังเขาก็มีการว่ายน้ำปั่นจักรยานเบาๆแล้วก็พัก 7-10 วันเสร็จแล้วก็3อาทิตย์เป็นการซ้อมเบาแต่ไม่มีวิ่งนะฮะก็คือปั่นเบาวิ่งเบาแบบไม่ได้มีโครงสร้างอะไรชัดเจนก็คือแบบเหมือน enjoy session ให้มันสนุกออกไปปั่นกินลมชมวิวว่ายน้ำเล่นอะไรเงี้ยฮะเพื่อไม่ให้ร่างกายมันเหมือนแบบโอ้โหอยู่ดีเหมือนชัตดาวน์ร่างกายไปแล้วก็เป็นในเรื่องของฮอร์โมนเป็นในเรื่องของความสมดุลของการฝึกซ้อมด้วยนะครับเขาบอกว่าโปรเจกต์ตอนนี้เหมือนเดิมฮะพฤศจิกา 70.3 ปอโตปรินเซซ่าที่ฟิลิปปินส์
เสร็จเขาก็จะไปที่นิวซีแลนด์อีกครั้งหนึ่งกลับบ้านนะครับผมจริงๆเนี่ยอันนี้ผมก็เพิ่งทราบนะว่าเขาบอกว่าลาธิ70.3 ชิงแชมป์โลกเป็น C race หรือเป็นการแข่งที่สำคัญอันดับที่3ของเขาNice Ironman World Champ นะครับเป็นการแข่งมีความสำคัญลำดับที่2ของเขาการแข่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดตอนนี้คือ Ironman New Zealand 2024ซึ่งก็จะเป็นปีหน้านะครับของในช่วงสุดสัปดาห์แรกของเดือนมีนานะฮะก็เป็นช่วงเทศกาลหรือการแข่งที่ Ironman New Zealand เขาก็จะจัดแข่งในช่วงเวลานี้นะครับเป็นการแข่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดตอนนี้เขาบอกว่าเขาก็ฟื้นตัวเรียกได้ว่า 100% แล้วก็กลับมาฝึกซ้อม 18-19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับส่วนในเรื่องของความคิดเห็นของเขาที่เกี่ยวกับบางแสน 70.3 ซึ่งก็โอ้โหเรียกได้ว่าหยุดไปนานนะเพราะว่าผมเนี่ยแข่งปี19แล้วก็ปี20ผมไม่ได้แข่งนะครับ Ironman 70.3 บางแสนหยุดพักการจัดการแข่ง3 ปีนะฮะ21 22 23ไม่มีนะครับไม่มีแบรนด์ Ironman ในประเทศไทยก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เราจะได้มีการแข่งในแบรนด์ Ironman ในประเทศซึ่งเรียกว่าเป็นโลคอลของเรานะขับรถไปจากกรุงเทพสำหรับท่านที่อยู่ในกรุงเทพก็ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วเนาะแล้วก็เขาก็ฝากไว้ว่าคือแน่นอนคอร์สว่ายน้ำมันก็ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วก็มีสภาพอากาศที่ร้อนบางปีก็คลื่นเยอะนะครับแล้วแต่ปีนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นคอร์สที่สนุกเขาบอกว่าตัวจักรยานเนี่ยมันเป็น fast course คือมันจะมีลมส่งเป็นระยะนะครับการปั่นจักรยานเสริมนิดนึงนะฮะเขาก็จะปั่นจากบริเวณเมืองบางแสนริมชายหาดบางแสนแล้วก็ไปปั่นรอบอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับแล้วก็ปั่นกลับมานะฮะสภาพพื้นผิวถนนก็สภาพดีฮะแล้วก็มีสะพานบ้างมีเนินบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับส่วนทางวิ่งเขาก็อัปเดตว่าคือหลายๆท่านอาจจะเคยแข่งเนาะปี19ปี20เนี่ยทางวิ่งปี19เนี่ยจะต้องขึ้นเขาแบบค่อนข้างชันนะฮะหลังจากนั้นปี20ผู้จัดก็เลยปรับให้มาเป็นขึ้นเขาสามมุกครั้งเดียวนะฮะซึ่งไอ้ตรงเขาสามมุกเนี่ยมันจะประมาณ 4-500 เมตรคุณคิปสันแชร์ให้ฟังนะว่าถ้าคุณผ่านช่วงนั้นเนี่ยอย่าเดินนะครับให้เหมือนวิ่งจ็อกขึ้นไปแล้วก็คุณก็จะสามารถแซงนักกีฬาได้อย่างน้อยเนี่ย 8-10 คนเลยซึ่งลองคิดดูว่าถ้า3รอบคุณก็แซงได้โอ้โหเกือบ30คนนะซึ่งถ้าคุณแข็งแรงหรือแบบมีแรงที่จะพอวิ่งได้เนี่ยคุณคิปสันบอกว่าวิ่งเถอะเพราะว่าถ้าคุณหยุดเดินเนี่ยมันจะกลับมาวิ่งได้อีกครั้งเนี่ยยากแล้วนะฮะแล้วก็คุณคิปสันก็แชร์ให้ฟังว่าหลังจากบางแสนจบเนี่ยหากท่านชื่นชอบแต่กีฬาระยะไกลเขาก็จะมีการแข่งที่พัฒนาอีกครั้งนะในช่วงของเมษาหรือพฤษภาเพราะนั้นถ้าท่านชอบกีฬาระยะไกล 70.3 ปีหน้าท่านมีงานแข่ง2สนามรอท่านอยู่แล้วก็ท่านจะได้วางแผนฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่นะครับส่วนกีฬาระยะสั้นแน่นอนเราก็มีไตรแดชมีงานเมืองไทยกีฬานะครับอยู่เป็นระยะอยู่แล้วนะครับผมนั่นก็เป็นเรื่องราวการที่คุณคิปสันฟื้นตัวแล้วก็ความคิดเห็นของคุณคิปสันในส่วนของ 70.3 บางแสนรวมถึงแผนในอนาคตเนาะก็คือตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้จนต่อเนื่องไปถึงต้นปี2024นะครับของคุณคิปสัน so คุณคิปสัน you have been in a Thai triathlon community for quite a long time. Message or any special word that you would like to give or talk with the community? Yeah, 8 years is a long time, and I've made some great friends along the way. I'm so proud to be part of the AVAD team and Iron Guides. There are some super strong men, super strong women here in Thailand. It would be great to see many of you racing overseas again. Like I still remember like 2019 when we went to Nice, there were a lot of
Thai ladies that joined that group. That was back in the era of Hebe, Natsani, and that group. So hopefully many of them will be back into triathlon now that Bangsan is up and starting again. At the same time, it's been really cool to see so many new Thai triathletes coming into the scene as well. Some coming from a swimming background, some coming from a running background, and a few coming from no sports background at all and just choosing to get into the sport, which is awesome. I guess I'd like to just offer a little bit of advice to other triathletes. Like Kun Geng said, I'm 50. I like to think that I'm fast at 50. There are a lot of people who are a lot faster than me at my age. But I work hard not because I have talent. I work hard because hard work pays off in the sport more than almost anything else. All you need to do to be successful at triathlon is to be able to put on the volume and to do meaningful, productive training. So in order to be meaningful and productive when you train, you have to really understand your body, understand zones, and understand the purpose of each workout. Otherwise, you end up just training more and more. Like you just go out to the Skylane and you just ride for fun, or you just go and run 5K, but there's no purpose. It would be like cooking Thai dishes and not controlling any of the ingredients that you put in. It might taste okay and it might taste really bad. How I cook, it would taste really bad. But how my mum cooks, she knows the measurements of everything to put in, so it tastes very nice. We control the inputs, the ingredients that we put into our body in the training to have the nice, good dish come back out. That's the key of triathlon, is control the inputs. And we're very lucky here when we race and train in Thailand because of the heat. So one of the big inputs that we have that other countries don't have is we have to tolerate heat. So when we go and race in other parts of the world, whether it's Lahti and it's very cold, Kalmar where it was very cold this year, or Nice, or some of the races in USA where it's very hot, we have a natural advantage as long as we're aware of how to prepare for the cold. For people just getting into the sport, I think everyone understands, okay, I have to be reasonably good at swimming, I have to be reasonably good at running, I have to be reasonably good at cycling. The other things that we can practice, especially if we start with the short course and then move to Olympic and then move to maybe IRONMAN 70.3 Bangsan, is try and be very conscious of your pacing and your nutrition, because these are kind of the other fourth and fifth disciplines in triathlon. If you get your pacing strategy right, a 70.3 race should not feel that difficult. Like, it's long, but it shouldn't feel painful. The sprint is the one that should feel painful. When you race a sprint, you basically should be going hard in the swim, really hard on the bike, and then the run, you basically feel like you're going to die for 5K. 70.3 should never feel like that. It should just feel challenging, but always in control. And if you get your nutrition right, it makes life a whole lot easier as well. And so when we train, we try and practice that. We do a lot of training in zone 2. When we train in zone 3, we understand what it feels like. When we do intervals, we understand what it feels like. So every time when you're training, just try and think about, how do I feel? What is the pacing like? And then when you're in race day, you should know like what it feels like. Okay, I should be riding high zone 2, low zone 3. I know what my cadence is. I know what my power number is. I know what my heart rate should be. And if your heart rate's a little bit high, maybe you just dial it down just a little bit. If your heart rate's particularly low and you're having a fantastic day, maybe you dial it up a little bit. But you know what it should feel like. So triathlon, when you're a beginner, every time that you race, it feels like luck. Oh, I had a great day. Oh, I had a really good bike, but a terrible run. It's not luck. It's actually the more times you race, the more you realize, no surprises. You do it in training, you can do it on race day. And you try and control your inputs so your output is much, much more consistent. This is probably the thing that I learned the most from racing at a world championship level, is I can do more training volume than I thought, and I can control my body a lot tighter than I thought, both in training and on race day. Like I said, I didn't get to this level on talent, but I don't have talent. This sport, the only talent I have is I'm reasonably mentally strong
and I make an effort of understanding why I do the things that I do. But I'm not a natural swimmer, I'm not a natural runner, and I'm not a natural biker. I train with people who are, and so I can see the difference between them and me. But I do the best with what I have, and that was good enough to get me to a fairly high level. So I'm pretty happy with the sport. There are a lot of other sports, like I boxed. Unfortunately, I don't have talent in boxing, and that meant that I was completely useless at that sport. I never succeed in any way at all in boxing, unfortunately, because boxing is a sport where talent is everything. Triathlon, I think you can get to a high performance age grouper with no talent, with just like me, just like very, very average talent. You just have to work at it. So that would be, my first part of what I think makes for a good triathlete in Thailand. I have some more thoughts, but I let you translate this part first, Kunki. alright ครับก็มาฮะผมถามเขาว่าเนี่ยเขาก็คือมาอยู่ในไทยก็นานแล้วก็เล่นไตรกีฬารู้จักนักไตรกีฬาหรือแบบนักวิ่งอะไรเงี้ยก็เป็นเวลาเกือบ10 ปีแล้วนะจากที่คุณกิฟสันเข้ามาอยู่ในวงการไตรกีฬาหรือวงการ endurance sport ในประเทศไทย8 ปีนะฮะเขาบอกว่าผมถามเขาว่ามีแบบข้อความหรือมีเมสเสจหรือมีคำพูดอะไรไหมที่อยากจะพูดกับเหมือนcommunity นี้นะฮะเขาบอกว่าเขาก็ขอบคุณเนาะเขารู้สึกดีใจที่ได้รู้จักทุกคนแล้วก็โดยเฉพาะทีม AVAD ซึ่งเป็นทีมของคุณกิฟสันกับเพื่อนๆนะครับเขาก็รู้สึกดีใจที่เขาได้เห็นนักไตรกีฬาไทยเนี่ยไปแข่งต่างประเทศแล้วก็เขาอยากคือในช่วงปี2020ถึง2022เนาะมันก็เป็นช่วงโรคระบาดโควิดแล้วก็การแข่งก็หยุดไปเขาก็รู้สึกเหมือนเศร้าที่เขาไม่ได้คอนเนคหรือไม่ได้เจอเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันก็เหมือนจะกลับมาไม่ใช่เหมือนนะครับคือมันก็กลับมาแบบเหมือนเดิมแล้วก็เขาอยากเห็นนักไตรกีฬาหน้าเก่าๆกลับมาแข่งแล้วก็เขาก็รู้สึกดีใจที่เห็นคนใหม่ๆเข้ามาในวงการนะครับเขาอยากจะฝากในเรื่องของการฝึกซ้อมการแข่งขันให้กับนักกีฬาหน้าใหม่นะครับหรือว่า beginner ผู้เริ่มต้นเขาบอกว่าประเด็นแรกเนี่ยคือเขาใช้คำว่า understand your body คือคุณต้องเข้าใจร่างกายคุณก่อนนะว่าร่างกายคุณเนี่ยมันเป็นแบบไหนอย่างไรพื้นฐานมีแบบไหนอย่างไรนะครับเขาให้ข้อคิดที่ค่อนข้างดีนะคือหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเขาเนี่ยเหมือนเป็นพูดง่ายๆคือเทพเนาะคือไปแข่งชิงแชมป์โลกทั้งระยะ 70.3 ทั้งระยะ Ironman เขาบอกเขาไม่ใช่เทพนะฮะเขาบอกเขาไม่มีพรสวรรค์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นสิ่งที่ทำให้เขามาอยู่จนทุกวันนี้ก็คือเขาฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วก็เขาเข้าใจร่างกายของตัวเองเขาเข้าใจว่าทุกวันที่เขาออกไปฝึกซ้อมเขาฝึกซ้อมเพื่ออะไรเซสชั่นทุกเซสชั่นเขาทำไปเพื่ออะไรคือแน่นอนว่าเขามาถึงระดับเนี้ยมันไม่มีคำว่ามั่วซั่วคือเขาไม่ใช่ออกไปฝึกซ้อมสมมุติวันนี้เขาจะขับรถไปสกายเลนที่ขับรถไปฉันจะซ้อมแบบไหนดีนะเอาแบบนี้ดีไหมนะไม่มีทุกอย่างถูกวางแผนไว้หมดแล้วก็แน่นอนว่าเขาคงไม่ได้ทำตามคือเขาก็ทำตามแผนให้มากที่สุดแต่บางอย่างมันก็ไม่เป็นไปตามแผนแต่เขาก็พยายามที่จะดีลหรือพยายามที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะฮะเรื่องราวที่เขาอยากจะเสริมในเรื่องของการแข่งระยะไกลนะครับคือการเพซซิ่งแล้วก็เรื่องของ nutrition หรือว่าโภชนาการเขาพยายามเสริมว่าตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนคือกีฬามันว่ายปั่นวิ่งเนาะ3กีฬาแต่ว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นกีฬาชนิดที่4เลยด้วยซ้ำคือคุณต้องถ้าคุณแข่งระยะไกลคุณชื่นชอบการแข่งระยะไกลคุณไม่ควรที่จะรู้สึกแบบโอ้โหหอบแฮกในการแข่งระยะไกลเพราะว่าหากคุณรู้สึกแบบนั้นนั่นคือความรู้สึกที่คุณควรจะใช้ในควรจะมีในการแข่งสปรินต์หรือสแตนดาร์ดหรือการแข่งระยะสั้นการแข่งระยะไกลมันควรจะเป็นในลักษณะเขาใช้คำว่า in control นะครับคือควบคุมได้แล้วก็ในความรู้สึกนั้นคุณก็จะต้องเติมพลังงานเติมสารอาหารโซเดียมน้ำให้มันพร้อมกับ
ระยะทางที่มันเหลืออยู่นะแล้วก็ส่วนตัวเขาคือจริงๆเขาก็เริ่มเล่นกีฬาเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าด้วยซ้ำนะฮะแบบในระดับที่มันแบบซีเรียสนะคือ40กลางๆ40ปลายๆแล้วก็ตอนนี้เขาก็อายุ50เขาบอกว่าเขาไม่มีพรสวรรค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเขาไม่ใช่นักกีฬาที่แบบโอ้โหเคยเป็นระดับสูงของว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือวิ่งแต่เขาก็พยายามที่จะพาตัวเองไปฝึกซ้อมกับคนที่มีพรสวรรค์แล้วก็เขาพยายามที่จะเข้าใจในทุกๆการฝึกซ้อมของเขาแล้วก็เขาบอกว่า hard work pays off ก็คือการทำงานหนักเนี่ยมันเห็นผลของมันเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นคือแน่นอนว่าโอเคเขาอาจจะไม่ได้เห็นผลใน3เดือน6เดือนแต่3ปี5ปีที่เขาทำเนี่ยเขาเห็นผลมันแน่นอนและนี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะฝากถึงนักไตรกีฬาที่กำลังที่จะเข้ามาใหม่แล้วก็เป็นข้อความที่เขาอยากจะฝากถึงวงการ endurance sport หรือไตรกีฬาในประเทศไทยนะครับ so probably last question คุณคิปso currently I'm studying about about psychology so this is my personal question to you what inside your head I mean during that kind of long distance I mean if I can imagine I was you then I mean at Nice I swim in the ocean and then I ride through probably one of the most difficult bike course and then I run at 35 degrees Celsius what inside your head please tell me Okay. So that's a really good question. I mean, I think the last time I spoke to you a few months ago, I talked about how I like to believe that I'm a student of the game. I try and learn and try and understand as much as I can about triathlon. And so before I even get to the race course in Nice, I have a mindset. I think about the process more than the goal. So when we talk about being goal-orientated, a goal-orientated person might say, I must finish Nice in 11 hours 30. And so in their mind, the whole time they're thinking about in training, I have to be fast enough to do 11:30. I have to do this, I have to do that to be 11:30, to come first, to come 20th, to come 100th. This is goal orientation. I think goal orientation is weaker than process orientation. Process orientation means I'm going to try and be the best triathlete that I can. And one of the outcomes might be that I come 10th or I come 100th or I qualify for a world championship. But I don't focus on the outcome as much as the process. Because if I focus on the process, every training session, I can say, okay, today I'm going to try and work on my hand entry when I swim. And I'm going to try and speed up my swim cadence a little bit. When I go and run, today I'm going to do all the intervals at 4:27 per kilometer. So when I get to race day in Nice, I'm not thinking about the goal. I'm thinking about the process. And so when I get into the water, all I'm thinking about when I first start is start easy, be calm, find feet. That's all I'm thinking about. I'm not thinking about how fast can I do the swim. My brain is not leaping ahead to being goal orientated. I'm just in the moment of swim the best you can, the same as you did in every training session that led up to this for the last 6 months. And so when I'm swimming, I actually can enjoy it. I'm like looking at the feet in front. I'm looking at the people to the left and the right. Nice is an open water swim with a mass start. So there's a lot of physical contact early on. So all you're thinking about is just good technique, be calm, don't think too much because when you think a lot when you're swimming, you use a lot of oxygen. And so we finish the swim with good technique, good drafting where we can. We get on the bike and we have this clear process. I'm going to ride the first 10K this way. I then know that there's hills. I'm going to hit this power number. I'm not going to ride a cadence more or less than a certain number. If my heart rate goes above a certain number, I pull back the effort. I eat every 20 minutes. Actually, that's one of the big things. I really work hard in training
to maximize the amount of carbohydrate that I can take on. And so when I get to Nice, all I have to think about is the bike buffet. Eat as much and drink as much as I possibly can on the bike, because I know that this is everything. And so my mindset is very clean and clear. I don't actually think too much about other stuff. I can actually enjoy the race, especially in Nice more than Lahti, because Lahti I was just so cold because it was raining. But in Nice, I actually chat to the people around me. I'm talking, I'm enjoying it. I have to apologize because I'm a terrible bike handler. So on some of the descents, I cut people off and things. But we have a bit of a joke and we enjoy it. And my mindset is very positive because I know it's possible. Like New Zealand, I got a bee sting in my hand. In Nice, I know it's possible I might crash off the road. I might get a flat tire. I might have many things go wrong. But I don't let my mind dwell on any of those. I just think about the process. Heart rate, cadence, power number. And I'm not even looking at the time. I'm looking at the inputs, not the output, because this is process orientation. Going into the run, before I get to the transition, I'm already thinking about, okay, these are the things that I'm going to do in transition. So I just think just a few steps ahead of where I am in the moment. And I don't think about the end of the race. I never think I have another 4 hours to go, another 8 hours to go. I just think in terms of, okay, just do the simple things right. Have I pulled when I'm riding on the bike, have I pulled my neck down into my shoulders when I'm in aero? Am I comfortable on the bike? Have I drunk enough? Have I eaten enough? Is my cadence, power, heart rate all good? Fine. I go into the run. I start off very slow. Then I build up to my run speed. And all I'm thinking of is, okay, this is one of my secret weapons. I walk the aid stations. So I'm thinking, all I have to do is run one aid station to another aid station. I don't think beyond that. I just think in terms of I have to run 1 mile and then I can walk. But just a few steps while I have a drink or an energy gel, and then I have to run another mile because each aid station is about 1.6K apart. So I just run aid station to aid station to aid station. If I see people around me, I try and run down one person at a time. I don't look at I look at my watch. This is something that beginners do a lot more. They look at their watch all the time. They look at the data all the time. Am I going too fast? Am I going too slow? Good to look, but even better if you actually just know what it feels like to run at pace 5 minutes. I mean, you train all the time, right? We train all the time. So we should know what pace 5 minutes feels like, what 5:30 feels like. We look at the watch every once in a while to fine tune. And if we're running a little bit too fast, we can slow down. If we're running a little bit too slow, we can maybe speed up. But we don't need it all the time. And we don't look at it in terms of, oh, I'm going to do a 4-hour marathon or a 3-hour 30 marathon. I never look at it like that. I just look at it in the moment. Okay, I'm running about this pace. Okay, I've got this far to go before the next aid station. And so I don't think too far ahead. I would say those are kind of the key things that are going through my brain. I try to be quite empty because otherwise it's too easy to start thinking about things that don't matter. All the things that we did in training, like we should have practiced changing tires. We should know what we have on the bike in terms of nutrition. We should know where the aid stations are. Normally on bar tape, I write down where all the tight corners are if I can't remember them. So I don't have to think about too much. I don't have to carry too much in my memory. We don't have very many good decisions in a given day. It's the same when we work in an office. So what we need to do is preserve our mental processing power for when we really need it. If we would have an accident or we would have a problem, that's when our brain needs to work hard. The rest of the time, it should just run on auto. That's part of the benefit of training. You train all the time. Your brain should be able to just say, okay, this is the pace that I need to do. Okay, this is the run technique, high cadence, nice quiet shoulders, good head angle. Just focus on these little basic process-orientated things and everything else will just get taken care of. One thing that Vinny really likes to say is when you first get into endurance sports, most people start off with the dash and Olympic type racing, where it's highly competitive against the person next to you because the courses are so short that you're racing head to head against other people. Once you go into a 70.3 or an Olympic, 70.3 or a full Ironman, I think the level
becomes much more different. The top athletes Yes. are so much faster than what we are. And Yes. so it's very important that when you go into the run and somebody runs past you, you don't immediately just say, oh, I'm not going to let them go past. Especially, I think women tend to be better at being able to make rational decisions on this stuff. Right. Men often will just like go into a tilt and see someone run past them and say, or bike past them and just say, no, you're not going past me. And then they'll override or overrun, and then they pay the price later on. I think it's very important. You're only racing against yourself. So you will never in a 70.3 or an Ironman, you will never have one of those sort of breathtaking performances that's like half an hour or an hour faster than what you thought you could do. If you couldn't do it in training, you definitely won't do it on race day. So you just race your own race. You just stay in the moment, you do the basic things correctly, and everything else I think will take care of itself. And at the end of it, if you have a good race, be happy with yourself. If you have a bad race, be happy with yourself. You know, you went and you saw it through, you finished, and you probably got the benefit that you learned a whole lot for the next time that you race. So there's never such a thing as a bad race. If all the gear broke, you know, your bike, for some reason, the gears got broken, the wheel fell off, you couldn't finish, you got some sort of accident, be grateful that the accident wasn't worse, and then just put it down to experience and just focus on the process. Okay, you've got another race coming up, so just do better that race. This is kind of my mindset that I changed from being more goal orientated to being more process orientated. And everything that I've read of top performance athletes says that you should focus on the process, not on the goal, because goals are heartbreaking when you don't achieve them. Process is always a reward. You're always happy. You know, you have a bad race. Okay, good. I learned something. You have a good race. Okay, good. I learned something. I got better. So it's much more rewarding, and you can stay in the sport a lot longer. I think people who are process orientated, they can stay in triathlon for their whole lives. Yeah, I personally agree with you. It doesn't mean that once you have a bad race, you are a bad person. No. ครับก็โอเคคำถามสุดท้ายละเป็นคำถามที่ผมก็คือจริงๆก็หลายๆคนก็อยากรู้เนาะว่าเฮ้ยไอ้คนที่มันแข่งกีฬานานๆเงี้ยในระหว่างแข่งเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ซึ่งจริงๆผมก็อยากรู้เหมือนกันนะก็จริงๆผมก็มีคำตอบของผมแต่ว่าคุณคิปสันเนี่ยเขาเล่นในระดับที่มันค่อนข้างที่จะสูงก็คือไปแข่งชิงแชมป์โลกผมถามเขาเลยว่าเฮ้ยคุณคิปตอนคุณแข่ง Ironman ชิงแชมป์โลกอ่ะในหัวคุณคิดอะไรรู้ไหมฮะคำตอบเขาบอกเขาไม่ได้คิดอะไรคือไม่มีสมองใช่มันแบบเฮ้ยได้เหรอคือคุณไม่คิดอะไรได้เหรอนานขนาดนั้นน่ะ10 ชั่วโมงเขาบอกมันได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมผมจะอธิบายให้ฟังจากคำตอบของคุณคิปคือเขาบอกว่า1คือนะครับแน่นอนเรารู้จักคำว่า input กับ output เนาะ input ก็คือสิ่งที่เราใส่เข้าไปแล้วก็ output ก็คือผลลัพธ์เขาบอกว่าทุกคนนะครับไม่ว่าจะเล่นกีฬาอะไรวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือไตรกีฬาเนี่ยเขาบอกว่าให้โฟกัสไปที่ process หรือกระบวนการมากกว่าการโฟกัสที่ผลลัพธ์เพราะอะไรเพราะผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาได้ทั้งดีกลางๆไม่ดีซึ่งแน่นอนพอผลลัพธ์มันออกมาไม่ดีเนี่ยเราก็จะมาเอาผลลัพธ์นั้นมาตัดสินตัวเราเองว่าเฮ้ยฉันทำได้ไม่ดีฉันเป็นคนที่ไม่ดีหรือเปล่าทำไมฉันคุณค่าในตัวของฉันน้อยลงไม่ใช่ฮะคือเขาบอกว่าการแข่งมันก็มีดีมีกลางๆมีไม่ดีก็ปล่อยมันไปผลลัพธ์ปล่อยมันไปแต่ว่าขอให้คุณแน่ใจว่าทุกๆครั้งที่คุณฝึกซ้อมหรือลงแข่งคุณมีวัตถุประสงค์ที่คุณออกไปซ้อมออกไปแข่งคุณเตรียมตัวยังไงแล้วก็ให้เอา process หรือกระบวนการตรงนั้นถ้าคุณทำมันได้แล้วในทุกๆวันในแต่ละวันคุณก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับคือเขาใช้คำว่า focus on process not focus on goal ก็คือมุ่งมั่นหรือให้ความสำคัญกับกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์นะครับแล้วก็แน่นอนว่าตอนว่ายน้ำเนี่ยในหัวเขานะฮะเขาแบบโฟกัสที่
คือเขาไม่ได้คิดว่าผลลัพธ์ว่ายน้ำเขาจะเป็นไงเขาไม่ได้ดูเวลาด้วยซ้ำนะฮะที่นีสเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็พยายามที่จะตั้งสติตัวเองนะว่าเพราะว่ามันเป็นการว่ายน้ำที่แบบโหปล่อยทีหนึ่งก็แบบ100-200 คนอะไรเงี้ยเขาก็ตั้งสติแล้วก็พยายามที่จะหาคนดราฟต์ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าการดราฟต์ในช่วงของการว่ายน้ำและวิ่งในไตรกีฬาไม่ผิดกติกานะครับคุณสามารถทำได้แต่หากคุณดราฟต์ตอนปั่นผิดกติกานะครับผมไม่ได้นะฮะเพราะนั้นว่ายน้ำเนี่ยเฮ้ยเขาก็หาคนดราฟต์หาคนที่จะว่ายไปด้วยเพื่อที่ประหยัดแรงเซฟแรงของเขาเตรียมตัวไปใช้แรงในช่วงปั่นของวิ่งนะเขาก็เซฟแรงแล้วเขาก็โฟกัสที่อันเนี้ยสำคัญมากคือเขาโฟกัสที่ความรู้สึกของเขาในขณะที่เขาทำกิจกรรมนั้นไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือวิ่งแน่นอนตอนนี้เทคโนโลยีมันสามารถบอกได้นะครับpace power นะครับ heart rate cadence รอบขามันบอกได้หมดแต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญคือความรู้สึกของเขาณขณะที่ทำกิจกรรมนั้นๆเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกสบายกลางๆเหนื่อยมากที่สุดอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากยิ่งกว่าตัวเลขที่อยู่บนนาฬิกาตัวเลขที่อยู่บนไบค์คอมพิวเตอร์อะไรทั้งหมดเลยเขาให้ความสำคัญตรงนี้แล้วก็ช่วงปั่นเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องดูเรื่องของ heart rate เรื่องของ power เรื่องของรอบขาเป็นตัวประกอบแล้วก็เขาก็ให้ความสำคัญเรื่องของการเติมพลังงานเขาใช้คำว่าไบค์บุฟเฟ่นะฮะหลายๆขั้นแข่งไตรกีฬาเนี่ยก็อาจจะงงว่าไบค์บุฟเฟ่มันมีด้วยเหรอคือเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าช่วงเวลาที่เราจะกินได้และเคี้ยวได้และย่อยได้เนี่ยช่วงเวลาที่ร่างกายเรานิ่งๆก็คือช่วงที่ปั่นจักรยานเพราะนั้นการกินการเติมพลังงานช่วงปั่นเนี่ยมีความสำคัญมากในการแข่งไตรกีฬาระยะไกลนะครับส่วนตอนวิ่งเนี่ยส่วนตัวเขาแทบจะไม่ได้มองนาฬิกาด้วยซ้ำนะว่าเขาใช้เวลาวิ่งเท่าไหร่หรือว่าอยู่ที่เพสไหนเขาใช้หลักง่ายๆฮะวิ่งจากสเตชันไปสเตชันก็คือสเตชันน้ำหรือสเตชันที่มีพวกเจลน้ำฟองน้ำอะไรเงี้ยเขาวิ่งจากสเตชันไปสเตชันเสร็จแล้วเขาเดินนะครับแต่ไม่ได้เดินเยอะนะฮะไม่ได้เดินไกลนะเขาเดินเพื่อที่จะให้เขาได้กินน้ำเติมพลังงานได้เต็มที่แล้วเขาก็ไปสู่อีกสเตชันหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นกลยุทธ์ที่เขาใช้แล้วก็เขาก็บอกว่าตัวความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาก็พยายามให้เขารู้สึกเดียวกันกับมีความรู้สึกเดียวกันกับในช่วงที่เขาซ้อมและใช้มาราธอนเรสเพสนะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับคือคุณอย่าตัดสินตัวคุณเองจากผลการแข่งนะครับขอให้คุณให้ความสำคัญในทุกๆ process ทุกๆกระบวนการทุกๆวันที่คุณออกไปฝึกซ้อมแล้วก็ไม่ว่าคุณจะมีผลการแข่งที่แย่มากหรือดีมากอย่าใช้ผลการแข่งนั้นมาตัดสินตัวเรานะครับถ้าคุณมั่นใจว่าเฮ้ยเราซ้อมเต็มที่เราทำเต็มที่ในวันแข่งขอให้คุณจงภูมิใจกับการกระทำนั้นๆของคุณนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณคิปสันอยากฝากถึงนักไตรกีฬานักวิ่งมาราธอนหรือผู้เล่นกีฬาทุกๆคนนะครับก็วันนี้นะฮะโอ้โหได้รับแรงบันดาลใจความรู้ประสบการณ์มากมายจากคุณคิปสันเบคนะครับเขาเป็น Ironman World Champ และ Ironman 70.3 World Champ Finisher นะครับจบมาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับคุณคิปสันนะในการแข่งที่ฟิลิปปินส์นะครับ Ironman 70.3 Porto Princesa นะครับแล้วก็ Ironman Full Ironman New Zealand ปี 2024 นะครับโอเคคุณคิปlast question. So, if anyone would like to chat with you, or maybe would like to have some kind of recommendation or advice on social media, where can they chat with you? Okay, so probably the easiest way, I read and speak Thai, so you can contact me เป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ in Thai or in English. You can look me up Kipsan.Beck on Facebook. And if you want to follow my cat, you can find him on Instagram _Abyssinian. So that's the Instagram that I normally use. And my cat actually comes training with me
sometimes at not so much at the Skylane, but he comes to the pool a little bit, although he doesn't swim. And he comes to National Stadium and he comes running with me every Wednesday. If you want to follow AVAD team, we're also on Facebook as well, under AV/AD. And the training group that I work with some of the best coaches, I think, in Thailand is Iron Guides. So you can find that also on Facebook as well, which is called Bangkok Training with Iron Guides. And that's with Coach Vinny, Coach TC, and Coach David for swim, bike, and run. Alright ครับสุดท้ายฮะถ้าหลายๆท่านเนาะฟังหรือดูพอดคาสต์นี้เรามีคำถามที่อยากจะขอคำแนะนำจากคุณคิปสันนะฮะก็ IG คุณคิปสันก็คือคิปสันเบคนะครับเขียนติดกัน KIPSAN B CK Facebook ไม่ใช่ Instagram Facebook นะครับ Facebook ก็เข้าไปนะฮะคิปสันเบคเหมือนกันแล้วก็เขาก็มีเทรนนิ่งกรุ๊ป Iron Guide นะครับIron Guide Triathlon Training in Bangkok ก็เข้าไปจอยกรุ๊ปกันได้ติดตามข่าวสารการฝึกซ้อมแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีIG ของแมวใช่ไหมฮะ ใช่ครับใช่ครับก็เป็นเรื่องราว _Abyssinian ใช่ครับนั่นแหละ _Abyssinian นะครับก็เป็นภาพน่ารักของความผูกพันนะของคุณคิปสันกับแมวนะฝากนิดนึงนะคือเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าผมพูดคุยกับคุณคิปเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าจริงๆคุณคิปเนี่ยฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทยได้นะครับก็สำหรับคนไทยไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวพูดอังกฤษกันไม่รู้เรื่องนะครับก็พูดไทยกับคุณคิปได้เลยนะฮะคุณคิปฟังพูดอ่านเขียนไทยได้คล่องปรือฮะการันตีครับผมส่วนใหญ่ผมก็ปลาครับส่วนใหญ่ผมก็พูดไทยกับคุณคิปนะก็โอเคครับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับคุณคิปที่สละเวลามาพูดคุยขอบคุณมากนะครับให้ความรู้ให้แรงบันดาลใจขอบคุณครับกับผู้ชมผู้ฟัง The Solid Pace Podcast นะครับก็เน้นย้ำกันนะฮะว่า The Solid Pace Podcast คือ podcast ที่ทำขึ้นเพื่อนักวิ่งนักไตรกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่านรวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองนะครับก็เดี๋ยวพอดแคสต์นี้นะฮะก็จะมีใน Apple Podcast Spotify Google Podcast Podbean นะครับมีฟีดแบ็กมีคำถามอะไรที่อยากจะฝากให้ผมนะก็แอดไลน์กันได้นะครับ Line ID @tctriathlon หรือ follow IG นะครับ @tctriathlon เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็พูดคุยกันมายาวนานมากนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ so thank you so much for your time คุณคิป My pleasure thank you your story is very inspirational and lots of information so I hope that you will have your best race at 70.3 Portos Princesa and of course your hometown IRONMAN New Zealand 2024 in Taupo so good luck on the next two races and I wish you all the best so thank you for your time today คุณคิป Thank you TC ครับขอบคุณมากนะครับผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับหากคุณมีนักวิ่งนักไตรกีฬาหรือผู้ที่อยู่ในวงการ Endurance Sport ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่คุณอยากรู้จักหรือมีหัวข้อที่คุณอยากให้เราพูดถึงคุณสามารถแนะนำรายการได้ที่อีเมล info@tc-triathlon.com หรือทักไลน์เรามาได้ที่ Line ID @tc triathlon